Na, haló? Haló, haló? Mi a helyzet, gyerekek? Na, csak sikerült elindítanom a streamet. Mi a helyzet, hogy vagyunk? Szép jó napot kívánok mindenkinek. Hogy ityeg? A fityeg. Vettem gnommal, Fedora 35. Na és milyen? Mik a tapasztalatok eddig? Torz gyermek. Na hello! Üdvözlök mindenkit, sziasztok, hello hello! 500 meg a RAM, az mondjuk elég jól hangzik, nem? Laggol, ahogyan mozgattad az ablakokat. Hát de mi? Több monitor van bekapcsolva? Nem kéne annak laggolnia. Ha több monitor van és más a monitorok frissítés száma, akkor viszont laggolhat. Mindkettő 60 Hz, hát akkor nem kéne neki laggolni. Nálam csak akkor laggol, és hát ilyen darabos kicsit, hogyha az egyik ugye a 165 Hz-es monitorban van nyomva, meg a másikon megy a 60. Na, gyerekek, készen állunk. Elkezdjük ma az 5 órás Unreal Engine tutoriált. Mit szóltok ehhez? Készítek hozzá egy citromos borsmentás vizet. Citrom borsmenta, meg hogy igazán jól menjen, bekenem a tarkómat a szuper kombóval, ami rozmaring, levendula és borsmenta. Meséltem erről ma valakinek, mutattam neki, mondtam neki, hogy kenje föl a tarkójára, meg minden. És amikor a harmadikat kente fel, azt mondja, bassz meg, most lehet, hogy bebesélem magamnak, de már érzem valamit, olyan felszabadultabb lett a fejem. Hát ja, mondom, ezek az olajok, ezek ilyenek. Agyi funkciókat javít ki, sejtszinten gyógyít. Elég jó. Javít, nem gyógyít. Sejtszinten javít. Az helyesebb szóra. Úgyhogy beturbózunk az olajokkal, gyerekek, és utána nekiállunk itt a nagy projektnek. Igaz, a tutoriált nem én voltam, köszönöm szépen a manát. A tutoriált azt nem fogjátok látni, mert az másik monitoron lesz kint, csak a hangját halljátok majd a gyereknek, mert... De az elejét most megnézzük. Jó, most fölmegy a levendula. Így. Oké. Beolajoztuk magunkat. RP iszik. Ja, várj, kell rátegyek izét. Kell rátöltsek még vizet.
Na. Azaz, fölráztam. Na, let's go. Oké. Akkor... Így. Ez így. Jó, szerintem a zene az így jó. Is. Bár még lehet lejjebb kéne venni. Hát... Nézzük, hogyha benyomom a srácot. If you are completely new to Unreal Engine 5, then this tutorial in this tutorial you will go from knowing nothing about Unreal Engine 5 to creating this beautiful world you see right here. Now, I know this might look intimidating, but do not worry. Na ezt Every rakjuk step ma in this össze. process, from sculpting the landscape to creating the castle, will be shown in detail. This video is pretty long, but that's because Unreal Engine 5 is a big program, and we have a lot to cover. To help navigate this video, I divided it up into individual chapters. You can find links to all the chapters in the description below. In this tutorial, you will learn how to install Unreal Engine 5 and create a project, how to navigate and move objects in your 3D world, create materials and import 3D models, go over Unreal's amazing new dynamic lighting system, Fú, gyerek. sculpt landscapes and paint foliage, Szia Bushman, hello. download free nanite objects from the Megascans library, and finally we will briefly go over how to program a game using blueprints, and at the end, create the fantasy environment you see right here. I know learning Unreal Engine 5 can be tough at first, which is why each chapter in this video can be treated as Erre its van own valami csomag, amit le kell szedni? Download... Igen, download assets. Oké. Van fönt Brave is? Mondjuk, jó lesz így. Ó, meg kell adni e-mailt, bazd meg. De itt egyik e-mailhez sincs hozzáférésem. Ez baj. Gyerekek, ezt valaki le tudná tölteni nekünk, és utána föltenni mondjuk faxre, vagy valahová? Mert nincs e-mailhez hozzáférésem ezen a Liviben nincsen. Virtuális gépben nem lépek be ilyen helyekre, és hát... ez kelleni fog a projekthez. Ezt valaki le tudná szedni, létsz, és feltölteni valahová. Köszönöm szépen. Self-contained lesson. So if you're ever stuck on something, you can always go back in the video and re-watch that chapter. Also, all the assets I use in this video are completely free, so you can follow along with me. Now, with all that being said, let's jump into UE5. To begin, before Okay. and make sure you have 5 selected, and that will bring back your tab. De már milyen? Right below the world outliner, we have the details panel. The details, let's say if you want a top-down bird's eye view, then we can click view mode, so view perspective, it's an world lot, since it's turn grid and a check static mesh and bolts. And keep in mind, and control kezdünk. that they a bunch of new objects and move them around. So we're going to go over moving, scaling, and rotating objects. To begin, let's go over simple movement. I'm going to press a G key to get rid of our editor widgets. Ezt küldik And now e-mailben? all we see is our world. So to move an object, simply select it, and by default we get the translation or the movement gizmo. Szuper, Move an nagyon object, szépen hover köszönöm. over any of these arrows, and hold down the left mouse button. So I'm able to move this chair around, but notice how moving the chair isn't smooth. That's because by default, snapping is na turned itt fogunk on. kezdeni. Now you can turn off snapping by it affects whatever is inside the post-process volume. So if we move into the cube, we can see those changes taking into effect. And right now, by changing global saturation, bringing it down all the way to 0, Jó, oké, it akkor gives ezek us a megvannak. black and white world. Now, what if I want this post-process volume to affect our entire world? Well, scroll all the way down here, and under infinite extent unbound, make sure that's turned on. So that's how we don't have to be within the post-process volume for that post. So
If you do find yourself a little bit lost throughout this course, do keep in mind that you can always go back in a section and rewatch it. To demonstrate materials, I want to create a brand new map. So to do so, let's create a folder where we're going to... Hol kezdünk? User interface, movement, viewport setting, moving, creating, camera, intro materials, PBR, explain, textures. De hol... Viewport settings, moving, creating objects, intro to materials. Az, hogy hogyan mozgatod, az oké. Post process and camera exposure. És hozzam létre én is ezt. Milyen projektet kell létrehozni, itt az a kérdés. So we're gonna go over how we can change the settings of our viewport camera. Nem tudom, feature, nem láttam még ezt a videót. While in the process of creating our first level, you might have noticed that if we zoom into the shadows, we see our screen gets brighter and brighter and brighter. And then when we zoom out, our screen gets darker. So that is auto exposure. And what exposure is trying to do is that it's trying to mimic the way our eyes work. So for example, if you've ever been in a very dark room and you decide to jump out into the daylight, you can feel your eyes start to hurt and everything is really bright, but slowly over time your eyes start to adjust until everything comes into focus. And that is exactly what Unreal Engine is trying to mimic by brightening our screen and darkening our screen. So I think we can create a better example by duplicating this map and creating a little house. So to do so, let's press Ctrl and Space to go into our content drawer. And I want to duplicate minimal. Jó, akkor létrehozok egy blank projektet. Úgy, blank. És akkor azt mondja, hogy az lesz a neve, hogy Unreal Sensei, mert ugye az ő videóját nézzük. Create. Wow. Vár, itt berakta már az ő materiájait, vajon? Oké. Benn is vagyunk, öcsém. Update. Manage plugins. Dismiss. Szia, Camera Drive. Megy a valótlan motor? Igen, igen, igen. A hihetetlen motor. És ez menne még 5 óra múlva. Jön a drón, át az asztal alatt. Vár, itt már berakta a izéjait, nem? Na várjál, akkor, hogy vagyunk? Kell nekünk egy, ez, downloads-ba, azt mondja, hogy itt van, ezt kitömörítjük, extract. Késztek egy saját játékot? Mit tudom én? Fogalmam sincs, mit csinálok majd még ezzel majd. Ezzel kapcsolatban arra megyek, amerre fúj a szél. Intro, Unreal, várj, van egy... Várj, ezekben külön projektek vannak. Na várjál, melyiket hogy rakja be? Download and create a project. Itt lesz? To begin, before we can use Unreal Engine 5, of course we have to download Unreal. Ja, itt. Folder was created on our desktop. Remember, I selected my desktop as the place to save our project. Okay. Essentially, this folder contains all the data that makes up our project. So whenever we make a change in our project or we create something in the project, it's going to be stored right here. Stored. Now to open up our project again, all you have to do is double click on the .u project asset right there. And that will open up your project from where you last saved it. To begin, let's briefly go over how to navigate the user interface and what all these different windows do. So probably the window that sticks out the most is the viewport right here. Jó, de hol rakja, melyik fájlokat tegyen be először, itt az a kérdés. Kérdéses.
view of all the assets that make up our project. So for example, Marika if we want to see szimulátor. where this chair is being stored and maybe we want to edit the chair, Hogy itt túl a then we can come pincében. under starter content, props, and right there we have sm_chair. If I double click on it, we can see the drawers, folders, you have subfolders, and finally you have all those assets that make up your project. So for example, here we have the starter content folder within the folder window. There's it up. Now if I ever want to save, and we can see that it did open up the exact same map. Now if I ever want to go up a folder, I don't have back, and then go to content and simply select starter content and add a project. I'm not going to do that since we did add it when we were creating our project. Adding up, Okay. talking up on trying content doc and the content browser. Jó, igen. The reopening, click on default. Basics of the user interface out of the way, we can move on to the fun stuff, and that is camera navigation. So how to navigate our camera around our 3D world so we can view it at all different angles. To navigate is actually easier than you think. So you want the right and to move Igen, ez is megvan. and then press there for the last button, select it, button, Még nem rakod be and semmit? select top like this. So No, to mindegy, control in an orthographic view mode, you want to hold down the right mouse button to pan, and of course use a scroll wheel to zoom in and out. So right mouse button pan, scroll wheel to zoom in and out. We can also view it from the side, like maybe the left side, same controls. And of course, if you want to go back into perspective, we come up here, select the button, and click on perspective. Notice how a lot of the buttons in Unreal have a shortcut right next to Yeah, it. buddy. For example, perspective shortcut is Alt and G. So instead of coming all the way up, if you've ever been in a start Jó. mimic, create a direct duplicate the level, simply press Control and D to duplicate. Now let's go rename this to post process example, and let's go save it. So if I double click on minimal_default, this is the current map that we've been on. And then if I double click on post process example, this is the new map that we're about to edit. Okay. Now notice that our grid is pretty large right now. That's because we have our snapping set to 100. We can make the grid squares smaller by setting this back to 10 as its default. So now our grid is a little bit smaller, or you can press G to hide all those editor widgets. Okay. Now I want to start deleting all these objects. So simply select an object and delete it to get rid of it. And here is a little tip. If I go into the outliner, since I do want to delete all these chairs, I could hold down Control and select each chair individually, or I can select the first chair at the very top of the list, hold down Shift, and select the last one, and then it'll select everything in between. So Control is Jó. to select individual. Oké, akkor most csináljunk egy empty izét. Hoppá, nem azt. Ezt, igen, dir. Ja, meg a izét is. Jó, oké. Megvan az üres helyünk. Jó. Oké. Objects. Now let's create a little hut. So I'm going to come up to add and hold down the left mouse button on cube to add in a very simple cube. Keep in mind that this is just for demonstrations to show exposure. So this won't be the best. Hold down Alt. Let's go duplicate this wall and hold down Alt again. Press E, and I want to make sure snapping is turned on so I can rotate this exactly 90 degrees right there. Hold down Alt again and drag it out just like this. Oké. Csinálunk egy ilyet. Nem? Ja, kék. Aha, oké. Jó. Oké. Csodálatos kis házikó. Egy kicsit emeljük ki. Így. Kivakartuk a szarból a házat. Tervezd meg a kokpitet, amit építeni fogsz. De honnan fogom tudni, hogy milyen magasra tegyem a kormányt, meg ilyeneket?
Kivakartalak, vagy nem vakartalak, de most úgy őszintén. De nem? Oké, jó, megvan a kis házikónk. So Alt, rotate this as a roof. And I do want a slight opening so that the sun can come through and illuminate the inside of this hut. Right here, like that. Jó. So now, notice that if I zoom in on this and go inside the hut, we can see our screen get brighter and brighter and brighter. Aha. Jó, akkor téged fölhozlak. Így, jó. Legyen egy kis rés. Demonstrálni tudjuk az exposure-t. Igen. Oké. Gyerek, a lumen milyen jól működik. Nézd meg, milyen szép ez a fall off, ahogy szépen elhalkul a fény a sarokig. Lumen, ez óriási. And then as soon as I fly out, our screen gets darker. So when I go inside, our eyes adjust. Ez inkább Real It gets Engine. lighter so that we can see exactly what is inside the hut. And then if I zoom outside, our eyes get darker. Now, this can be annoying if you are building out worlds. So to turn it off and to lock your screen to a certain brightness, we can come up to lit and all the way down here under exposure, uncheck game settings. Now we have a constant brightness that even if I go inside the hut, we see that our screen isn't getting darker. Now, right underneath game settings, we have EV100. If I bring this down, our screen is brighter. And if I bring this... Várjál. És nekem itt zenét kell csinálni, hogy az halkabb legyen. Ez lehet, hogy baromi hangos lesz először, úgyhogy onion mixer, ezt leszedem, így. Jó. Oké. Legyen egy kis aláfestés. Jó, akkor az külön van. Zsír. Ezt kirakjuk full screen. Jó. Szia Linux, hello. Jó, és akkor ezt bezárhatom. Szuper, oké, megvan oldva, kérem szépen. Megvan oldva. Come up to lit and all the way down here under exposure, uncheck game settings. Now we have a constant brightness that even if I go inside the hut, we see that our screen isn't getting darker. Now, right underneath game settings, we have EV100. If I bring this down, our screen gets brighter, and if I bring this up, our screen gets darker. Jó, akkor azt mondja a koma, hogy kapcsoljam ezt ki. Lit game settings. Mert hogyha világot építesz, akkor idegesítő, hogy folyamatosan változik az exposure, az a fényerő. Úgyhogy akkor jó, azt így hagyjuk. Oké. So we can leave it at 0 for now. Now there is just one issue, and that is this change doesn't apply to gameplay. To play the game, come up to the toolbar and click on the play icon. Now we are currently in game. But if we, let's say, go into the hut, we see auto exposure is turned on since our screen gets brighter, and when I leave, the screen gets darker. On a side note, if you want to stop playing the game, press the escape key to exit out. Maybe this is what you want. When you're building out your world, you have a constant exposure, and then when you're in game, you have auto exposure turned on. But ez milyen program, ami kiírja, hogy éppen milyen gombot nyomok? Az nektek is jó lenne, hogyha látnátok, hogy mikor mit nyomok, nem? Ha valaki ugyanígy elkezdene szórakozni Unreal Engine, a valótlan motorral. If you do want to edit the exposure directly in game, this is where post-process volumes come in handy. Now, we won't be able to see the exposure changes with the post-process volume,
with game settings turned off. So come up to lit and make sure game settings is turned on again. And within the outliner, by default, we will have a global post-process volume for this map. So with the post-process volume selected within the outliner, we see that we have a drop down called exposure, and we have exposure compensation. Now, in order to edit any of these properties, you want to make sure that they are turned on first, and then we're able to adjust exposure, but auto exposure is still turned on right now. So what we can do is select metering mode, and instead of auto exposure histogram, select manual. Now we control exactly what our exposure is with the exposure compensation. So if we leave it at 9, press play again, we see that we don't have any auto exposure in game. So you might be wondering exactly what the post-process volume is. Well, the post-process volume is a great way to add some effect. Okay. Everything. So by Mikor állunk neki építeni? Post-process volume, if I don't have views turned on, that's how we're using post-process volume. And since I do like my scene right now, you want to make sure to save everything with control and down all the way to 0. It gives us a black in the post-process new to 3D. Keep in mind that materials can be a little bit complicated. Na, materiálok, especially if gyerekek, you're brand new to 3D art. So if you do find yourself a little bit lost throughout this course, do keep in mind that you can always go back in a section and rewatch it. To demonstrate materials, I want to create a brand new map. So to do so, let's create a folder where we're going to store all the assets we create. So I want this folder to be under content, right next to the starter content folder. Right click and select new folder. I'm going to call this folder my stuff and double click to go inside of it. Now to create a level, I could right click and under create basic assets, select level, but I want to use a level template since this will just create a completely blank level. So to use level templates, you want to come up to file, new level, and you can select open world or basic. I'm going to select basic. Okay. All. What? Yeah. Oké. De várj, ez a contentbe megy. Én az all-ba, ide szeretnék a content mellé rakni egy másik mappát, azt nem lehet? Hogy? Use a path. Mert ide megyek, akkor ott van new folder. Várj, ez hova ja, a contenten belülre. Hogy tudok a contenten kívülre tenni? Kérem szépen. Jó, a contenten? Hova tette? De nem, ő is a contentben. Jó, akkor nekünk is jó lesz oda, bózd meg. Jó. New folder. Rave map. Jó. És akkor file, new level, basic, create. Save selected, yes. Oké. Jó. Szia Nipi, hello hello. Oké. New level, and now we have a pretty basic level. It's just the floor right here and the sky. Now, in order to save this level in a specific location in our content browser, you need to press Ctrl and S, and it's going to ask us where we want to save this level. Select my stuff, and let's call this one material example level. Okay. Ew. And then select save. Now, pressing Ctrl and space to bring up my content drawer, we can see that under my stuff, our level is saved. So if we ever want to go back into this level, I just have to double click and we will open up that level. Now, I do want to make some adjustments. If we zoom in on the floor, we can see that our grid is showing through and it's right on top of the floor. Now, this grid will be distracting when we're showing off materials. So I'm going to come up to show and uncheck the grid to hide it. That's how all we see is the floor material. Okay. Also, I think this floor is a little bit too big for our purposes. So I could use R and hover in between the Y and X axis to then scale it down like this. Or alternatively, within the details panel of this floor, I can set it to 1 in the X axis, 1 in the Y axis, and 1 in the Z axis, just to give us a smaller floor. I also want to add in an object to place our materials on top of, and we can do so by pressing Ctrl and space. And Unreal actually comes with a bunch of assets and objects
by default. So this is content that is not located in starter content. Instead, it's located in the engine folder. And if you don't see your engine folder right here, that's because you need to come to settings and make sure show engine content is enabled. Now we get access to all of Unreal's default content that is contained in every single project. So let's go into content, and I believe it is under engine meshes, and it's specifically SM_map preview mesh. I believe it is under engine meshes, and it's specifically SM_map preview mesh. Now we can also select engine and type in SM_mat to bring up that asset. So I'm going to drag it into our world, and let's rotate it 90 degrees. Igen, és And we azt can rotate it rakjuk 90 ki. degrees exactly by making sure snapping is enabled up here. Okay. Now I also want to control the exposure, since if we zoom in on the shadows and zoom out, we can see that auto exposure is enabled right now. So let's create a post process volume by going to volumes, post process, simply dragging it out. I want this to affect the entire world, not just whatever is inside this box. So scroll down and make sure infinite extend bound is turned on. Jó, kihúzunk egy izét. Igen. Nem, várj, a... Okay. Jó. Now if we go up here under exposure, make sure Igen. metering mode is set to manual instead of auto, and exposure compensation, we can bring this up. I found a value of 11 to be pretty good. Now as a reminder, Okay. if your exposure isn't changing from your post-process volume, you need to make sure that in lit, game setting is turned on, because Okay. otherwise it's going to default to EV100 setting right here as the exposure amount. So make sure game view is turned on. That's how we're using post-process volume. And since I do like my scene right now, you want to make sure to save everything with Control and S. And actually, I think I'm going to bring down my exposure to, let's leave it at 10.5. So now it's finally time to go over materials. Jó. And adding a material to your world is actually pretty simple. So press Control Space, and Linux, luckily köszönöm starter szépen a content manát. comes with a bunch of Tervezem, materials meg by tudok a default korzához under the pályákat materials készíteni. folder. So let's double click into materials, and we see we have a bunch of materials that we can use. De azt Blenderben csinálják hozzá, azt Unreal Engine-nel is fogod tudni csinálni? Nem tudom, nem értek hozzá, csak kérdezem. So to add a material to our world, you want to simply hold down the left mouse button and drag it until you're hovering over whatever object you want this material to be placed on. Igen. Va. Jó. Oké. Materiál. Melyiket tegyük ki? Is. De bemohásodott, öcsém. And let go. It is that simple. So now we have a brick floor, or for example, to make this object steel, I can drag a steel material onto the object and let go. We can even add grass right there like this. And we can see the reflections updates on the metal right there whenever we are switching our different materials, which is pretty cool. So let's select the grass. And I do actually want to make this just a little bit bigger. So let's scale it in X and Y axis like this. And I think the screen is too bright. So I'm going to bring its exposure compensation down to 10.25. So that's the basics of adding a material to our world. What if we want to create or edit a material? Well, to create a material is also pretty simple. It's just like creating a level. Press Control and Space and come into My Stuff where we're going to create our material. Right click and under Create Basic Assets, select Material, and let's call this First Material. Legyen meg a pálya, aztán a többit kisilabizálod majd. Biztos vagyok benne, hogy mindenre van tutoriál egyébként. Jó, hozzak létre egy tutya izét, egy materiált. Rave map, igen. Materiál. Rave alap. Rave basic. Mat. Így, oké. Material. And press enter and double click on it to open up the material editor. First off, before we go over any of these settings,
you'll notice that my window is right now floating. So something I like to do with all my editor windows is to hold down the left mouse button on the tab and then dock it up here just like this. That's how really quickly I could switch in between my main level view and any of my editor views. So in the middle, we have the material graph. Essentially what the material graph does is basically we have a bunch of nodes that connect to each other, and their end goal is to eventually be outputted into one of these outputs right here, which will create the actual material. Now the controls are pretty similar to the controls of our viewport when in orthographic view mode. So hold down the right mouse button to pan, and then use a scroll wheel to zoom in and out. So right mouse button pan, scroll wheel zoom in and out. You can select nodes by just clicking on them or holding down the left mouse button to marquee select. Now to the left right here is the viewport. If you hold down the left mouse button, you can pan around this preview mesh right here, which helps us see our material when we're editing it. Now we can change the preview mesh down here. So maybe you want to use a cylinder or a flat plane, a square, but for now I'm just going to keep it at a sphere. And right below that is the details panel. So if we select a node, we're able to edit that node's properties right here in the details panel. So how do we create a node? Well, we come all the way over here to the palette, click on it, and now we have a selection of all the different nodes we can use to create a material. We can also right click anywhere to get that same palette. So under palette, I want a constant 3 vector under constant. The reason why is because a constant 3 vector is essentially Unreal's version of color. It's R, G, and B for red, green, and blue. Right now this node is set to black. I could edit it by coming to the details panel and double clicking on the color to get a color picker, or I could double click on the node itself to get that color wheel. So notice how when I do change the color right here, there are no changes. That's because its value is set to 0. I can bring up its value by clicking on this rectangle right here. So now when I change this color, we notice that color changing. And when I do like a color, I want to confirm that this node is going to stay that color by clicking OK. So now we have our first node with a new color. Essentially, if I hover over this pin right here and hold down the left mouse button, I'm able to drag out a wire. And I can choose where I want to place these wires in any of the inputs right here. Now, of course, because this is a color, it should probably go into base color. So with my left mouse button still held down, I'm going to hover over the base color pin and let go to connect it. Now we can see that our color is affecting our material. So let's see what this looks like in our level. So press Ctrl and space, and let's drag first material onto the sphere, and notice that there are no changes right now. This looks like the default material, and that's because we first need to compile our material after we make any changes to see that change in our level. So go to first material, and to compile a material, you want to click on the apply button. And also while we're at it, let's save it so if Unreal crashes, we don't lose our progress. Now if we come back to our level, we can see that change took effect. Now jumping back into first material, if we, let's say, change the color to a light blue, jump back into our level, we see that there were no changes because we need to make sure after we edit a material that we compile it with the apply button. And now we see that light blue. That's how you add color. Now, what if you want to edit how shiny or reflective the material is? Well, under first material, instead of editing the base color, we're now going to edit the roughness channel right here. And roughness doesn't take a color value, of course. Instead, it takes a scalar value in between 0 and 1. So 0 means it's really smooth, and 1 means it's really rough. To get a scalar value, you want to come up to palette, and under constant, select the constant 1 value. Left mouse button hold, and drag it out. And now we get a node that is simply a number. So 0 will be smooth, 1 will be rough. Let's make this really smooth by giving it a value of 0.1. And simply left mouse button hold and drag it into roughness. If for some reason you ever want to break a wire, all you have to do is hold down Alt and hover over any of these pins and left click. So Alt and left click to break any pins. And we will not see this change in our level unless we press apply. So jumping back into materials, I'm going to press F and hold down Alt and left mouse button to then pivot around my material, all its nice reflective values. Notice how we can see all the different clouds in the sky being reflected off the material now. So that's roughness, but what if we want to make our material metallic?
Well, go back into first material, and this is where the metallic input comes in really handy. So we need another constant vector, and we could get it by selecting that node and pressing Ctrl and D to duplicate it, or I can get it from the palette, and of course I can right click and simply type in constant. So normally when I am getting nodes in, I just right click and type in the name of the node and press enter to bring it in. So I'm going to give this a value right now of 1. Since by default there is no metallic value, it's set to 0. So setting it to 1 and plugging it into metallic will make this blue pretty metallic. And in fact, let's go change the color to something orangey. Press apply. And now we made a gold material. It's very important to point out that Unreal Engine's material system is based off of physically based rendering, or PBR for short. PBR. For example, right now I have a project open up to demonstrate PBR values. And the two main ones to know about are metallic and roughness. We've already played with them, and essentially both of them are on a scale from 0 to 1. Now by default, metallic is set to 0, so there is no metallicness on the material, and our roughness is set to 0.5. Now as I bring down the roughness, we see our material get shinier and shinier, and then if I bring it up, our material gets rougher and rougher. So if I bring it all the way down to 0 and play with the metallic value, which is right now as default value of 0, so it's not metallic, but slowly we can see it goes from a plastic material all the way to a very shiny gold material. And if we play with a roughness value, we can really see those changes taking effect. Now, both these values are clamped from 0 to 1. So let's say if we input a roughness value of -1, then it'll be clamped to 0. Or if we go above 1, then it's going to clamp it down to just 1. So keep that in mind that if you do try to input a value that's outside the 0 to 1 range, you won't see any changes. And it's important to point out that generally for metallic values, we never go in between 0 and 1. You won't really see a material that's 0.5 metallic. Instead, materials are either all the way 0 or all the way 1. Here I am back in our original project, and you notice that we no longer have our material opened up here. Well, that's fine. You can always open up the material on any object by clicking on that object, and then in the details panel we see all the materials that are currently on top of that object. So just double click to open up our original material we created. Alternatively, you'll see a little magnifying icon right there. If I select that, then it's automatically going to jump to that material's location in our content drawer. And we can double click to open it up right there like that. So the PBR sliders we were just playing with are the metallic and roughness values right here. So those sliders correspond with these values. So hopefully you understand exactly what they do now. Now I'm going to make a slight edit. So for metallic, let's bring it from 1 to its default value of 0. So that's how it's kind of like a plastic material right now. And also, I think it's a little bit too bright. So double clicking on the color, I'm able to decrease the brightness by playing with its value. Bring it down a little bit, press OK, press apply. And now I do think we have a nice material, but normally when you have plastic outside, it wouldn't be this uniformly shiny. You would expect dirt to pile on this material and make some areas of the material rougher than others. So let's jump into first material, and to add a texture, press Control and space. Let's go into starter content. Since starter content comes with a bunch of textures under the textures folder, and the texture I want to use is specifically T_Perlin noise. So to get a texture into your material, simply left mouse button hold. Perlin noise. Okay. Azt mondja, content, starter content, textures. Okay. Beküldtük. Alright. Hold, drag it in, and let go like that. Alternatively, you can right click, type in texture sample, select that, and then within the texture sample, jó. Okay. Na hát akkor gyerekek, egészségünkre, nem? Várjál. Kocincsunk egyet. Cheers everybody. 3, 2, 1. Pari, a kedvenc sörödet iszom.
the details panel, and the drop down of texture, go ahead and find whatever texture you want to use and select it. So that's alternative way to add in a texture. And now jó, akkor az nem kell nekünk, jó? Oké. Mosogatólé, igen. Now that we have t_perl noise, if we open it up, we can see that it's just black and white. All the pixels of the texture represent a value in between 0 and 1. So they are perfect to plug into either metallic or roughness. Plug our texture into roughness since I wanted to drive the roughness value of our material, and delete the old node since I no longer need it. Oké, bekötjük roughness-be. And this one's deleted. Press apply, drop it back into our material example. Okay, press and apply, now if I angle it with the sun, and here's a nice tip, if I hold down Control and L at the same time, oda néz, tiszta I'm kosz. able to rotate that sun. Vízköves lett a kavics. Kavics? Golyó. And see what our material looks like in different lighting scenarios. And right now our material is looking a lot more realistic. We can see that because of our material, all the black spots represent shiny areas and all the white spots represent rough areas, which gives our material a nice smudgy look to it to just break up that uniform shininess. At this point, let's switch up the colors. Since if I go into color mode by going Alt-3 for unlit, we can see that's still all one uniform color. Pressing Alt-4 to go back into lit mode, I want it where all the smudges are a different color. That's a little bit more brown than orange to represent dirt. Na, és azt hogy csináljuk So let's go back into first material, and we can duplicate this by pressing Control and D, or we can right click and type in Pari, nagyon szépen köszönöm a manát. vector and select that. Constant. So double click on this. I'm going to give it a brownish color. Barna, milyen szín legyen a miénk? Mivel törjük meg? Mondjuk, mi az, ami beleillene ebbe? Valami ilyesmi. Nézzük meg ezzel. Maybe like right here, press OK. And Zombi vérfoltos. Mert még a zombi vér az sötétebb, nem? Valahogy így. Jó. Alert in between the orange color and the brown color. Jó, and we need a lerp. Na de melyik? Depending on our alpha texture. So wherever there's white, I want it to pick brown, and whenever there's black, I want it to pick orange. Okay. And we can do this through a linear interpolate node. So right click, type in linear, and then interpolate, select that. Or a shortcut is to hold down the L key and left click. So L left click brings in the lerp node since we are going to be using that node a lot. And on the subject of hotkeys, if I hold down 3 and left click, that gives us a constant 3 vector per color. Or if I hold down 1 and left click, that gives us a basic scalar value, like for metallic and roughness. Okay. So 1 and left click for scalar value, 3 and left click for color. And for alpha texture, I want it to lerp depending on our original mask that's right now driving our roughness. So drag RGB into alpha and drag that all into base color. And now we can see that where our object isn't shiny, the color changes to a dirty brown. Pressing apply, jumping back in here, we notice that our material is definitely a lot more realistic. You can imagine that this was once plastic or really shiny paint, and over time dirt has slowly started to build up on the material, making it pretty dirty. Now we can make this even better by, instead of lerping in between two colors, we're lerping in between a color and another texture. So there's a very good texture under starter content textures, and it is right here. So it's T_metal rust. Open this up, we can see what it is, but right now we don't notice anything. That's because the alpha channel is turned on and the alpha channel handles opacity. So if you ever open up a texture and you don't see anything, make sure you come up to A and uncheck that. So now we can see it. And while this is rust, I do think it functions well as dirt, especially for a very small detail. Like on this material, it's going to be hard to tell that this is rust instead of dirt. So let's drag this onto our material graph and plug it up right there instead of the original dirt, and press apply.
So congratulations, you just made your first material in Unreal Engine 5. While it's not the best, it definitely is a good introduction to the power of the material graph. Pár koponyát. Before we continue, we first have to download some free assets I created for this tutorial to help us learn Unreal Engine. Jó, az megvan, azt I've letöltöttük. already downloaded the assets for this tutorial. Igen. Right here, intro. Na várjál. Downloads, igen. Igen. Intro Unreal Sense, igen, az megvan. Unreal5.zip, double click to go inside of it, and double click to go into intro Unreal 5. So I want to make sure that I do unzip some of these assets, specifically the beginner assets folder. To unzip it, simply drag it onto our desktop. We are going to go over castle assets and intro Unreal project in just a bit, but for now we don't need these. So I'm going to exit out my zip folder, and now we have a brand new folder with a bunch of assets we're going to import into Unreal Engine 5. Jó. So to begin, we're going to create a very simple material using these three textures right here. Jó. You could probably guess that Spanish pavement color handles the color of the texture, Spanish pavement roughness handles how rough the texture is, and the normal map, which is this purple texture. While it does look pretty weird, don't worry, we are going to go over what a normal map is in just a second. But for now, let's go import all three of these into Unreal Engine 5. So let's open up Content Drawer and go into My Stuff, because you remember we created a folder called My Stuff to hold all our assets. And I'm going to hold down my left mouse button and drag all. Jó. Jó, ez a három kell. Igen. Oké. Így. De most ez miért jött el onnan? Haló? Hogy teszem én azt oda-vissza, bazd meg? Oh no. Oh no. Dock to sidebar. Aha, de nem, nekem ide kéne lentre. Vagy jobb ez itt? Bár mondjuk az lehet jobb itt, bazeg. Ez lehet jobb itt, nem? Mert ugyanúgy Control Space-szel előjön. Ó, de várj, most ott is ott van. Várj, a Content Draw... Na várj, és akkor... What the? What the? Jó, benn van a három materiál. Oké. All these assets into my content drawer. So you want to make sure that your content drawer is open. So textures have there that tells us that these textures. So we'll know, and automatically these three textures have imported. So we'll notice that all three of these textures have little asterisks right there that tells us that these textures need to be saved. So select all of them and press Ctrl S, or we could have clicked on Save All. So if I double click on Spanish base color, we can see that the texture has successfully been imported into Unreal Engine 5. Save all, and save sRGB selected. Is turned on. For color textures, we want to make sure sRGB is turned on. For everything else, such as masks and normal maps, we want sRGB turned off. Jó. Off. Okay. Save selected. Oh! Shit, én most bezártam a... Fuck, dude. Neked is maradjon materiál? Annyit tudok létrehozni, amennyit csak szeretnél, pari. Senki nem marad ki. Open. Bakke, bezártam. Akkor zsír. Erre kell nekünk a... Igen. Jó, megvan a map. Igen. És akkor te voltál, innen kiszedtem. Ja, az bezár. Jó. sRGB itt nincs bent. Ide pedig kell. Jó, szuper. Akkor megvan mind. De most egyelőre nem kell lesz. For Spanish pavement roughness, we see that's turned on. I'm going to check this to false and save it. Now for our normal map, if I double click on the normal map, Unreal is smart enough to know that this is a normal map, so it already automatically sets some of the parameters. You're press right clicking, go to materials, call this one M_ Spanish pavement. Now you Okay.
Jó. Do not have to add the M underscore in front of our name, but just for convention, I like to add M underscore over all of my materials to tell me just by quickly reading cash payment. And let's dock it up here so we can switch in between our level and our material graph. Now I'm going to press Control and space, and I could drag in each texture individually, or I can hold down Shift and select all of them and drag in all of them at once. So I'm going to leave my normal map off to the side since we are going to go over this in a bit, but let's just handle our roughness and our base color. So base color will go into, of course, base color, and roughness will go into roughness. Now we don't have to play with the metallic value because metallic by default is set to 0. Because our material is a metallic, we can leave the metallic input empty since it'll just default to 0. And within material example level, let's apply this brand new material to our floor. Right away I noticed that there are 2 issues with the material. Number 1, our material is tiling way too much, it's too small. And number 2, there is no depth, there is no shadows given by the crevices of our Spanish pavement. It's almost as if someone got wallpaper and plastered it onto the floor trying to pretend like it's real flooring. So to fix this, we use normal maps. So essentially what normal maps do is that they fake bumps. So they fake depth and they make it look like our texture actually has height when in reality it doesn't, it's just a material. So to add a normal map, it's pretty simple. As you can probably guess, we grab the normal map and simply drag it into normal. So let's press apply, and immediately we'll see our texture looks a lot better. There's actual depth, and if we come to the shadow right here and add in a basic light, we can see that as I move this light around, the material itself is casting shadow. So since the light is right here, now the crevices have a little bit of a shadow. So normal maps really go a long way to make our material look really realistic. Let's fix our tiling, because in my opinion, I think it's tiling way too much right now. And to fix tiling, let's go into M underscore Spanish pavement, and we're going to use a brand new node. So right click, type in texture coordinates. So let's grab that. Essentially, texture coordinates will allow us to change the scale of our textures. So if we just drag it into UVs, nothing will happen. That's because we need to hold down M and left click to add in a multiply node. Or we can right click and type in multiply. Since we are going to be multiplying the value that comes out of texture coordinates. And on a side note, if you ever want to break wires, hold down Alt and left mouse button to break it. So let's move multiply up here like this. Hold down the left mouse button and drag it into A, and then drag this out into the UVs. Just like this. We can multiply this by a number, which is a constant scalar. So as you can guess, we're going to type in constant and grab one constant. So plug this into B, and let's give this a value of, instead of 1, something smaller, like 0.5. And this will increase the size of our texture to make our Spanish pavement bigger. And we can see immediately that it did make the texture bigger. Let's go. Maybe even make this a little bit bigger. Let's try 0.35 and press apply. And now I do like the scale of our pavement. We can also add in a little bit of customization. So maybe I don't like the tint of this. I want to make our pavement a little bit more red or a little bit more green. I can marquee select by holding down the left mouse button anywhere in my graph. Select all my nodes, move it back a bit, since we're going to be adding some nodes right here. So I'm going to hold down M and left click again to add in the multiply node, and drag RGB into it like this, and then drag it out into base color. I actually want this RGB to go into B, not A. So I could hold down Control and hold down my left mouse button to then grab this wire and place it into B to just switch it from A to B. Now I'm going to hold down 3 and left click to add in a constant 3 vector. And I'm going to set its default value to white and plug this into A. So since R, G, and B are all 111, there's going to be no changes right now with the Spanish pavement. But if I want to make our Spanish pavement a little bit more red, instead of it being white, I'm going to move it into the red direction and press apply. We can already see a change right there. And now our Spanish pavement is direction, and press apply. We can already see a change right there. And now our Spanish pavement is really red. So generally you don't want the tint to be that intense. So just a little bit red, kind of like an off-white.
and then press apply. Now we do have a more reddish pigment. Aha. Or we can even add some greenish blue. And Még a szélét is subtract a lot of beborítja. red from our Spanish pigment. And maybe you do like the look of this better. Right now our material looks nice, but there is one big issue, and that is it is not real time. So whenever we make a slight adjustment, we have to press apply and wait for it to compile in order to see changes in our world. And as you can imagine, if we have a really complex material and we make a slight change, the compile time can take a while. So we're able to get around this with parameters. So parameters allow us to make real-time adjustments without any compile time whatsoever. So let's jump into it to show how to use them. Before we create a parameter, we first need to create a material instance. And this material instance will hold all of our parameters. Jó. So to create a material instance is pretty easy. First, you want to find the material you want to create an instance of. In our case, it's a Spanish payment. We already have the location open up within our content drawer. Jó. But just as a reminder, if you want to find exactly where this material is, select the object with the material on it. And within the details panel, select the little magnifying glass to jump to that location in your content drawer. So here we have m_Spanish payment. And to create a material instance, simply right click on your material and go create material instance. Jó. Oké. Jó. Now, instead of calling it m_Spanish payment, I'm going to call it mi_Spanish payment. So I like to use an m to tell me that this asset is a material, and I like to use mi to tell me that this asset is a material instance. So let's double click to go into the material instance, and we'll see that we don't have any parameters right now. A parameter is essentially a setting that allows us to change our material. And that's because I need to tell Unreal exactly what settings within our material I want to make a parameter, what variables I want exposed to the material instance. So for example, if I want to make this value right here a parameter, right click and go to convert to parameter. It's that easy. Now it's going to ask for a name. Let's call this one size. And now within our material instance, we notice that there was no change because I have to press apply. Aha. Jó, akkor ide bejövök. Igen. Igen. Size. Dir. Apply. Oké. Ide jövök, megnyitom a material instance-t, azt lehúzom kis ablakba. Így, igen. És akkor, ja, ott van size. Aha, de... Miért? Ja, várjál, mert ugye oda be kell húzni az instance-t. Az instance megy oda be, így, és akkor most már... Aha! És nem kell külön compile-olni. Oké. Kérem szépen. Kérem szépen. Kinyomom, akkor visszaáll a lapra. Let's go. Júj! Nem crashelünk? Nem. Oké. Egy kicsit túltoltam, gyerekek. Dír. Jó. Gáben, nagyon szépen köszönöm a manát. Üdvözlök mindenkit, aki most csatlakozott be. Jó. Szia, faszki van, hello. Oké. Save. Elmentjük. Itt is nyomunk egy save all. Yes. Elmentjük a levelt. Jó, el van mentve minden. Megyünk, robogunk tovább, kérem szépen. Robogunk tovább. Elképesztő sebességgel. And now we get a brand new parameter within our material instance called size. Now, before we can play with this, let's go add our material instance to our world. Since this Spanish payment is not our material instance, instead it's m_Spanish payment. So let's go grab our material instance and drag it on there to make it the instance and not the main material. Now, with our material instance opened,
így Unreal Engine-nel való bütykölés közben nagyon jól esik a sör. Play with this value. So I can see that as I increase it, it's all updating in real time, and as I decrease it, I'm able to see exactly the size that I want. Remélem nem iszok egyedül. Trying to pick a size this way. Ha egyedül iszok, valamilyen véletlen folytán, akkor faszki van, neked kell bontanod egyet, hogy ne igyak egyedül. By just exposing it as a parameter for our material instance, it makes creating materials a lot easier and, in my opinion, a lot more fun. Now, we're not just limited to creating parameters for scalar values. We can even go into m_Spanish payment, and let's turn this color into a parameter. So call this one color tint, and let's go back. Még azt is át tudom. Még azt is át tudom alakítani. Hol vagyunk? Ide, ide. Ez most fölmehet egyelőre oda, és akkor ezt is. Parameter. Color. Tint. Így. Apply. Visszajövünk ide. Ezt kihúzom oda. Aha, és már ott is van a szín. Jó, és akkor... Aha. Miki itt lenne, akkor valami ilyet kérne, nem? Addig ki kell bírni mással. Jó, ez a parameter is megvan. Back into material example. And we do not have anything because I forgot to press apply. Így kitesszük, és akkor így egyszerű lesz váltani. Jó. And this color tint is available to us. So maybe I don't want it to be this kind of greenish. I just want to bring it over to, let's make it even more green like this. I can even bring down the value to make it pretty much no color, just pure black. Vízre gondoltam. So we can even give ourselves more Remélem erős a födém. For example, right now our normal map is doing a pretty good job. Nem reped, faszki van, nézd föl, nem reped. Of the normal map. Or we want to make this normal map even more intense so that the shadows are more pronounced. Well, if we jump into m_Spanish payment, we can control the intensity of a normal map with the flatten normal node. So let's go hook up the normal map to normal right there, and the result to normal. Now it's asking for a flatness value. If I hover my mouse over it, it says the default value is 0. So I'm gonna roll down 1 and left click to create a constant. Igen. Flatten normal. Jó. Akkor ide berakunk egy ilyet, hogy flatten. Igen. Jó. Beköt oda. Beköt oda. Igen, így. Oda bekötünk egyet. Gondolom átalakítjuk majd parameterre. Value. And hook it up right there. Now I'm going to right click and go convert to parameter. And let's call this one normal flatness. Just like that. So 0 won't do anything. Press apply. Jump back into our world. Igen, ott meg is jelenik. And check normal flatness. 0 is its default. There are no changes. But if I increase normal flatness, our normal strength decreases because it's getting more and more flat. But if I make this value go below 0, so into the negative ranges, like -1, így azért kicsit keményebb, nem? Some really intense normal maps. Maybe even, let's go -5. -10. Now this is almost like it's from a war zone. We can even add some more adjustments. So let's jump back into m_Spanish payment. And I want to control the intensity of this normal map with just a simple multiply node. So I could select this multiply, press Ctrl and D to duplicate it, or I can hold down M and left click to bring in a multiply node. And hook it up like this. Igen, a roughnesshez kell tegyünk egy multiply-t. Egy multiplát. Igen. Oda, nem. Oda. Roughness, igen, és akkor gondolom ide is jön majd egy ilyen. Parameter. Ennek milyen nevet adjunk? To bring in a parameter scalar value for B. Parameter. So I could hold down 1 and left click, then right click to convert to parameter.
or a shortcut is to hold down the S key and left click to create a constant parameter. And it's going to automatically ask us for a name, call this one roughness, strength, and plug it up like. Várj, double click. Na. Így jobb klikkel nem is tudom átnevezni, csak itt bal oldalt. Oké. B kötöm oda. Így. Ü. Apply. Hinnye. Aha, így meg, aha. És ide is meg tudok adni mínusz értéket? Nem. Csak 0. Aha. Várj, normál mapot visszahozzuk mondjuk -1-re. Aha. Így már chill, ott már látod is a napot benne. Na ez itt így készült a Need for Speed összes új verziója. Csillogós, vizes aszfalt. 60 euró. Kész. This is it. We cracked the code, ladies and gentlemen. We cracked it. Well, god damn. We cracked it, ladies and gentlemen. We fucking did. Első osztályú drónsofőr lennék, gyerekek. Na jó, abba hagytam. Menjünk tovább. This. And this will immediately get rid of any roughness. Make it pure glossy. We don't want that. So let's go increase the strength from 0 to 1, which won't do anything by default. But this gives us the ability within our material instance to then, let's say, increase this roughness strength to make our pavement even more rough. So maybe beforehand it was at 1. You think that this is a little bit too shiny. Well, you could just increase it. Too shiny. And get the exact roughness amount you want. So with just a couple of controls within our parameter value, we're able to, in real time, completely change the way our material looks, which is pretty amazing. Really amazing. Now, I prefer the way this material looked like originally, so I can reset all the values to its default value by clicking on the arrow icon. Okay. So set that to 0, 1, 0.35, and set it back to a little bit off green. Now that we know how to create material instances, it's now time to go over master materials. Essentially, a master material is one material to rule them all. So imagine we one material to rule them all. My precious material. Have a single material, and from this material, a bunch of material instances are created that are very different from each other. These instances can be anything from paint, concrete, wood, pretty much anything you can imagine. And they all share the exact same master material. Okay. So I hát ezt egyelőre nem igazán értem, hogy mi ez a master material, de but it's best to show with an example. Okay. We've already done a lot of the work creating a master material, and it's actually m_Spanish payment. So we're going to turn this into a generic material from which we can create multiple materials from. So let's jump back into our map, and within the content drawer, instead of calling this m_Spanish payment, let's right click and go rename and call this one m_master material. Just like that. So let's double click on it. Most ezt nevezzem át. Hát jó, akkor egyelőre most az instance-t kinyomjuk. Itt van a Spanish Pavement. Jó. Rename. Master. Materiál. Oké, átneveztem. Save all. Control S. And I want to make this master material pretty generic. So I want all my parameters to have the default values where if I didn't edit any of them, it would basically be the same as if we plugged in all 3 of these textures without any of those edits. So down here, normal flatness won't make any edits or changes to the normal map, which is what we want. Normal strength is right now set to 1.
which will not change the roughness map or make it more rough or more shiny. Also, I noticed I misspelled strength, so let's go fix that. And up here, color tint isn't pure white. If it was pure white, then it wouldn't edit the base color, but it's an off green right now. So I want to make this pure white. Let's double click on this, and I can do so by grabbing the saturation and bringing it all the way down like that. So now we have 1, 1, 1, and make. Jó, csináljuk, de most egyelőre nem vágom, hogy ez miért lesz jó. Oké, azt lehúzzuk fel, ja várja, nem. Így. Oké. Super white. Oké, igen. Make sure your value right here is all the way up to the top like that. Jó. Now we have pure white, which isn't making any edits to the base color. Okay. Now we are making an edit to the multiply node right here. So this is a size of 0.35. So it's going to decrease the tiling and make our texture a lot bigger than what it would be by default. So I would need to set this to its default of 1 right there. So let's press apply. Jó. Okay, apply. And as a reminder, if I open up mi_Spanish payment, essentially by changing the values within the master material in a material instance, we see size right here is 0.35. To change it to its default, all you have to do is click on the arrow like that. So for color tint, it's right now green, which is what it was originally. If I click on the arrow, now it's pure értem, white. Szóval most a master materialba, hogyha visszaállítom a izékat, akkor az itt beállított dolgok a material instance-ben, ahol compile nélkül tudod változtatni ugye az értékeket, valós időben, ahol azonnal látod is, hogy mi történik. Ott, hogyha rányomsz arra, hogy állítsd vissza alapértékre a dolgot, amilyen volt, akkor az lesz az alapérték, amit itt megadsz. Jó, oké, ezt eddig értem. And I also want to expose the textures right here. So I want to be able to swap out each of these textures on the material instance. To do so, you can probably guess, of course we're going to right click and go to convert to parameter. One color, right click right here, roughness, and right click, convert to parameter, normal. So let's press apply, and now we get access to all those textures right here. So if I just turn and activate all of these, I can switch out any of these textures for something else. For example, I can switch it out with grass, and now we have grass as our base color, but our roughness is still using the Spanish pavement and the normal map. So I'm going to press Ctrl and Z to get rid of that. But you can imagine that if we did have a normal map for grass and a roughness for grass, then I could just swap it out really quickly. And instead of it being a Spanish pavement, it is now grass. But our master material isn't complete yet. It is missing one function, and that is allowing for metallic maps. Since our Spanish pavement right now isn't metallic, but what if we did have a metallic material and we want to use our master material? Unfortunately, there is no place that we can put a metallic map. So let's jump into m_master material, and let's add that right here. So we're just going to duplicate the roughness map. So press Ctrl C, Ctrl V, because just like the roughness map, the metallic map is a mask that shows where in the texture the material should be metallic. And instead of calling it roughness, call this one metallic. Drag it up right here. That's why I was using the same UVs, and simply plug this into metallic. Now we do have the issue, and that is now even a material like our... Várjál, mit kötöttünk hová? Ja, az is be van kötve. Igen. Drag it up right here. That's why I was using the same UVs, and simply plug this into metallic. Okay. Jó. Okay, apply. Jó. Now we do have the issue, and that is now even a material like our Spanish pavement, which is a metallic, will have metallic values by default, which is something we don't want. So we want the ability to be able to turn on and off this metallic map right here. So let's jump into m_master material, and we can give ourselves a toggle for this with the static switch parameter. Static switch. And select it right there. So let's call this one is metallic.
And then if it is, then we're going to use the metallic map. But if it's not, we're going to use the default value of metallic, which is just 0. So hold down 1 and left click to bring in a constant scalar value. And by default, it is 0. So Oké. Így, jó. So plug it up like this. And now we have a nice switch where, let's say, for example, if we do have a metallic material, all we have to do in the material instance. Ja, várj, nem neveztem át. Mert most, hogyha megnyitom az instance-t. Metallic. Ó, várj, nem nyomtam rá, hogy... Várj, jó switchet raktam le, bakker. Is a constant scalar value, which is metallic parameter. And select it right there. So Ja nem jót raktam le. Aha, na most lesz a jó. Így. Oké. Jó, apply. Aha. És ott van. Úgy. Jó, és hol van a csúszkám hozzá? So let's call this one is metallic. And then if it is, then we're going to do a metallic. And by default, it is switch. Where, let's say, for example, if we do have a metallic material, all we have to do in the material instance is check is metallic to true and drag in that metallic map right here. But if I turn it off, then it gets rid of that metallic map. So let me go make some. Várj, ez nálunk is így megy. Aha, igen, és akkor hozza be, és akkor itt adom meg neki, hogy melyik textúra. Aha. Zsír, gyerekek. Ha nagyon megy ez nekünk. Tudunk követni egy videót. Fantasztikus. Also, it's a little bit too reflective right now. So I'm going to increase the roughness strength just a little bit to make it a little bit less shiny. And now we have a pretty versatile master material that we can use for a whole range of different scenarios. And we're going to use this master material in the next chapter. Now that we can import textures and have a master material, let's go over how we can import 3D objects and bring them into Unreal Engine. And it's very important to note that in Unreal Engine, 3D objects are called static meshes. And static meshes by itself are just a collection of vertices. Gyerek olyan furcsán artikulál meg, mutogat a gyerek, olyan végig azon gondolkodik, hogy most hogy kéne mozogjak, és ettől olyan, mint hogy egy robot lenne, nem? A csávó. Nem tudom, nagyon furcsa, ahogy az a testbeszéd, meg az artikuláció. And faces in space. If you want to change the way that object looks, then we need to add on a material, and generally this material is comprised of multiple textures. Mint ha lenne valaki a kamera mögött, és az mutatná neki, hogy mit kell csinálnia. Hogy most így jön a kezed? Nagyon furcsa. So to break down how a 3D asset is constructed in Unreal Engine, first we have our static mesh, which is a plain 3D object. And then to change the way that static mesh looks, we need to add a material. And this material can be comprised of multiple textures. So to better get a sense of how 3D assets are made, let's create our own 3D asset in Unreal Engine. The 3D object we're going to be importing into Unreal Engine right now is included within the beginner assets. Beginner assets, so double click to open this up. And Oké, akkor visszanyitjuk. Igen, igen. FBX, te leszel az. Jó. Oké. Save all. Jó, elmentettünk mindent. Oké. Hova fogja behúzni a koma? It's the woodcrate.fbx. So we're going to import this into Unreal Engine. If I double click on it to see what this 3D model is, we can see that it's just a very simple crate. So nothing too fancy, but it will get the point across on how we create 3D assets in Unreal Engine. So let's go into content drawer,
And under my stuff, I'm gonna save everything, right click, let's create a brand new folder, call this one wooden crate. Jó, csinálj neki egy új mappát. Ide belépünk, jó. Let's double click to go inside of it. So wooden crate will have all our assets that combine to create the wooden crate asset. So first, let's import the 3D model. So hold down left mouse button, drag it, and simply let go. Now we have a bunch of FBX import options. Generally, I keep it at default. If you do see something is different, click on reset the default to get those default values back. Now, generally under materials, for create new materials, I do not create a material since we are... Oh shit. Hogy volt? Így, oké. Do not create. We're not going to be starting from scratch. We're going to be using the master material on this. And for import textures, uncheck that to false since we aren't going to be importing any textures. Since I'd rather import those textures manually, and click on import. So we might get this warning. That's fine. You can ignore that. And okay, jó, akkor behúzzuk. Jó, that's fine, azt mondta. Jó, benn now van a if I doboz. double click on the wood crate, we can see that our wooden crate has been successfully imported into Unreal Engine 5. I can drag this out into my scene, scale it, rotate it, move it around. Rotate Pretty it. much it has all the same functionalities as any of the objects that Unreal Engine comes with. So that's how you import a 3D object. Let's go over how we can create a material for this 3D object. Now, luckily for us, we've already done most of the work, and that is our master material. So m_master material has everything that we need to create a material for this object, except the textures. So let's import the textures real quickly. Press Control and Space to bring up the content drawer. Select all of them with Shift and drag. Jó, behúzzuk akkor az összeset. Oké. Oké. Jó, benn van minden. Oké. Jó, igen, és akkor most mit csinálunk a Drag master them into the material? content drawer. So let's double check that all our maps are correct, starting with the base color, and sRGB is turned on, which is exactly what we want. Jó. Would create underscore metallic should have sRGB turned off since this is a mask. Jó. Oké. Igen, te most téged bezárlak, de visszajövünk, jó. And this fancy texture right here we are gonna ignore, but I will go over it in just a bit. And right there is would create underscore normal. Let's double click, make sure that it was imported as a normal map. sRGB is turned off, and compression settings is set to normal map, which is exactly what we want. And for roughness, of course, since this is a roughness mask, make sure sRGB is turned off. Oké. Jó. Jó. Ide, vissza, megnyitom, save all, save. Okay. Off. So let's go save everything and create a material instance of our master material. So let's right click, create material instance, and call this one mi_wooden crate. Aha, a masterről csinálom az instance-t. Jó. Akkor igen, master, create, igen. Jó. Jó, megvan. So drag this into our wooden crate folder and jó, áthúzzuk oda. Move here, igen. move here. So double click and we have our material instance. So I'm going to apply this to our crate, and obviously it's using the wrong textures. So let's open up. Oké. Akkor ide bejövök, ezt ide kihúzom, úgy. Az rámegy, és akkor ezt megnyitom, kihúzzuk innen, átjövünk ide, és akkor itt fogjuk kicserélgetni az összeset. Yeah, base color, normal, roughness. Jó. Ide beírom, hogy wooden. Base color, igen. Wooden. Mi az?
normal map, és ez pedig a wooden roughness. Oké. Kicsit fényes, nem? Na így már jobb azért. Oké. Our material instance for wooden crates. And Jó ez a activate master color, material, mert normal, tényleg akkor roughness. csak izé So létrehozol let's drag belőle those új textures that we instance-eket, want, és csak átkonfigurálod arra a dologra, amit color behúztál. into base color, Let's go. Nagyon roughness jó. into roughness, and normal into normal. Our material is almost complete, but we are missing one last thing, and that is the metallic map to make our nails metallic. Ja, So hogy to do so, this is aha. why we added the is metallic switch right here. Ja, hogy a csavarok legyenek fémszínűek. Lol. Várja. Sebességből leveszek egy kicsit, mert nagyon vad a sebessége a kamerának. De neki hogy izé volt? Hogyha nem volt fénye? Ja, mondjuk lehet, hogy én lehet, hogy fényesen hagytam. Lehet, hogy nullán hagytam a izét, a roughness-t. A master materialbe. Sőt, valószínű. Jó, és akkor is metallic. Yes. Wooden. Metallic. Roughness. Szerintem ez lesz az. Mi van, hogyha ezt... Ja, várj, ez lehet nem az. Ez lesz az. Rosszat raktam be. Na nézzük nálam mi különbség And van. now we get the metallic texture. Igen. Let's turn this on, find where our metallic map is, Igen. and simply drag it onto texture and let go like that. Ja, ugyanaz, jó, And oké. now our nails are metallic. We can see it successfully reflecting the sun. Ja, hogy fény... So that's pretty hogy amazing. fényes lesz, csak annyi. Oké. Okidoki. Csak az, hogy fényes. Aha, látszik is, ugye? Visszatükröződik róla, izé. A padló. Ja, jó, oké. Oda néz, micsoda részletesség, kérem. God damn, ladies and gentlemen. Oh my god. The nails are fucking shiny, aren't they? Szia, Unie. Now, very quickly, we were able to automate the process of creating a material by using our master material. So we could create a material most már without értem, ever mi ez a even master touching the material. material graph by just creating an instance of that master One material. material. And what's amazing is rule that we them still have all. access to all the parameters right here. So I can change the normal flatness to -5 to increase the normals, or I can go into roughness strength and decrease the roughness value. To Ja, make neki alapból egyes volt a roughness. A mester materiálba. Hol van az? Roughness. Aha, igen. Itt neki egy volt az alap. Ez volt a különbség. Igen. Apply, és akkor hogyha ide visszajövünk a wooden instanciába. Átszék ide. Tiszteletem, földes uram, mi a helyzet? Hát itt minden a legnagyobb rendben. Holnap kezdek 8 nap böjtöt. Holnaptól böjtölök 8 napig. Csak víz, a tápkiegek, ilyen méregtelenítők, meg mit tudom én, meg az algák. Víz, só, algák, mit tudom én. Méregtelenítők, ásványanyag, ilyen bevitel lesz csak, de no kaja 8 napig, kérem. your box even shinier. I can even go into color tint and give it a slightly orangey reddish tint. Now, it is important that if you do drag a texture onto an object and the texture looks like this, so it looks completely out of sync, that's because the size value most likely is not 1. So come into size and make sure that it's set to 1 as its default value. So now we have a nice box asset. I can hold on Alt, duplicate this, maybe scale it up, and even drag it from the content browser. But now we do have an issue, and that is when we drag a box from the content browser, it does not have the material we just created. So to set our box's default material,
we need to open up the asset static mesh editor. Igen. And within here, we see that we have a default material slot. Right now it's using the world grid material. Ja, aha, jó. I'll take you there, I'll take you there, I will take you there. Du-du-du-du. Igen, materiál, az pedig az ME_ wooden kráte. Így, oké. Save, jó, és akkor elméletileg, hogyha most behúzom, akkor be van húz. Oda néz. Automatán tudja, hogy föl kell tenni a tetejére, de jó. Vagyis hogy ilyen böjtöt tolsz, mert rendkívül egészséges, kitol mindenféle méreganyagot a szervezetből, meg mit tudom én. Amikor böjtölsz, akkor a szervezeted azonnal tudja, hogy mit csinál. Hát azon 3 nap után. Úgy van vele, hogy aha, jó, oké, akkor most beállítom magam alapértékekre. És az annyi mindent ki tud javítani a szervezetben, hogy az valami hihetetlen. És eszméletlen mentális frissességet ad. Olyan friss lesz az elméd, az agyad elszáll. Meggyőztelek vele egyből, nem? Olyan mentális frissességet ad, az agyad elszáll. We're gonna set this to mi_wooden like that, press save. And now that material is applied to all our boxes, even when we drag out a brand new box. Before we move on to the next chapter, I think it's important to point out what this texture right here does. So I'm gonna double click on it, and this texture does look a little bit weird, but essentially what it is that it combines several different masks into one texture using the RGB channels. I know that might sound confusing, but essentially in computer graphics, color is made up of a red channel, a green channel, and a blue channel. So what developers realize is that they can take these individual channels. Persze, a böjt az egyik legjobb dolog, amit tehetsz a szervezetedben. Az első 3 nap nehéz, de utána meg we see that könnyű the red channel of this texture is our metallic mask. És élvezni fogod a Uncheck hatását. red, check green, our green channel is roughness, uncheck green, and check blue. Our blue channel is ambient occlusion, although we won't use ambient occlusion. I included it within a texture to show that we can hide 3 different masks inside a single texture. And because even though this is a color texture, it's actually going to be used as masks, we want to uncheck sRGB right there. So the way we would use this... Itt most lemaradtam. Mindjárt kiugrok WC-re. RP-gyál? RP-iszik. Szép robbantás, mit fogyasztunk? Paradicsomnak a kedvenc sörét iszom, ami a Desperados. Egyszerűen imádja a fiatalember. Ő ajánlotta nekem, mondta, hogy
Az meg RP nem akarsz Desperados-t inni? Megmondtam neki, hogy még sose ittam, de kipróbálom, ha már ennyire rám tukmálod. Egyszerre kettőt igyak? Jó, oké gyerekek, jó van. Itt nem sokára... Melyik Desperados? Az originál. Mindjárt kiderül egyébként, hogy itt van parie vagy sem. Jó, meg volt Imrének a kortja. Most megy le Mrs. Abué. Abu családot egyébként ezzel a névvel úgy kell elképzelni, hogy reggeltől estig mókusokat böködnek bottal a parkban. Még egy? What the fuck? Oh my god. Mókusokat abuzálnak reggeltől estig. Mindegyik Desperados kóstol. A mojitós a legkevésbé kedvenc. A lime-ban nincsen semmi alkohol, úgyhogy az alapból kell. Nálam úgy van, hogy original, a sangre, aztán a mojitós. Simán. Jó, na mit mond erről a materiáról, a koma? Egy picit el fog menni a hang, mert idegesít, hogy... Egy pillanat. De megint fölülre kerül? Akkor a mikrofont kéne először hozzá... Várjál? Jó, marad így. Jó, na. Akkor nézzük, mi a helyzet ezzel a materiállal. Into one texture using the RGB channels. So click on it when we drag out a brand new box. Okay. Before we move on to the next chapter, I think it's important to point out what this texture right here does. Így egymás So I'm után. double click on it, and this texture does look... Az agyam elpusztulása a ti lelketeken szárad. Mit szóltok ehhez, gyerekek, ha? What this texture right here does. So I'm gonna double click on it, and this texture does look a little bit weird, but essentially what it is that it combines several different masks into one texture using the RGB channels. I know that might sound confusing, but essentially in computer graphics, color is made up of a red channel, a green channel, and a blue channel. So what developers realize is that they can take these individual channels and then hide masks inside them. Okay. So for example, if we uncheck the blue channel and the green channel, we see that the red channel of this texture is a metallic mask. Uncheck red, check green, our green channel is roughness, uncheck green, and check blue. Our blue channel is ambient occlusion, although we won't use ambient occlusion. I included it within a texture to show that we can hide 3 different masks inside a single texture. So that's because even though this is a color texture, it's actually going to be used as masks. We want to uncheck sRGB right there. So the way we would use this in a material
is let's create a brand new material, call this one mask example, and double click to go inside of it. Jó. So if we were to create a material from this Háromszor? mask, What? I'm going to Basz, drag én on csak our egyet base ittam. color in our normal map, because of course we still need them. Bele fogok And befogni a instead mikrofonba. of Ez lesz a using our büntetésetek. metallic or our roughness texture, we combine those into one individual texture right here. So we don't need Az those most since they're bontottam ezt a combined dobozt, into de már this one. elfogyott a fele. And our red channel is metallic, so I'm going to grab from the R pin into metallic, and our green channel is roughness. Now roughness didn't have to be the green channel. Ja, hogy és akkor eggyel megvan az egész. It could have been blue or red, just I decided to use the green channel. And if I press apply, inside of our map, let's apply the new material to this crate. And right now there is a slight difference between the two, since in the material instance, I am using color tints. So reset that back to white, and jumping back here, we can see that there's virtually no difference És in akkor between így combining the textures ugyanazon a or using the texture-on ugye textures különböző separately. csatornákat So I included különböző it within helyre this kötött course be. because it's pretty Jó. important to know why Unreal developers use this, S-sel lehet since you will rögni. be seeing this a lot. Also, it's good to know exactly what these R, G, and B Kettős pins pont are S, used aztán for. Enter. That is how you create Unreal assets. But you're probably wondering now, how do I move Unreal assets in between different Unreal projects? Because it would be a real shame if every time we create a new project, we have to remake all the assets. And we can move assets in between projects through an easy process called migration. So to migrate assets in between two Unreal projects, of course we need a new Unreal project. Included within the downloadable content, link in the description below, is a project that contains some assets I want to bring into our first project that we've been working on. So within the zip file, go into it, and it's specifically intro Unreal project. So just drag it onto our desktop to unzip it, and double click to go inside of the project folder. To open up an Unreal project, double click on the .u project. Now that I have the downloaded project open up, if I press Control and Space, we can see all the content that's currently inside Wow, of it. itt azért mi Now, if van your már content alapból? folder is Wow. empty, then that means you didn't unzip the project. So make sure you do unzip the project before opening it up. So I have a folder called Lighting Examples with some maps, materials, meshes, and textures. They're going to help us demonstrate Unreal's lighting capabilities. I don't want to bring all of these assets into our original project called First Project. So to do so, I'm going to dock them to the sides of my screen. And let's go open up our content drawer. So what I'm going to do is copy our lighting examples folder, which is right here, and bring it into another project. To do so, Okay. we use a process called migration. And migration is really simple. Simply hover over the assets you want to bring into another Unreal project, right click, and select migrate. Now it's going to give us a list of all the assets that are going to be migrated, and this all looks correct. So I'm going to click on OK. Linuxban nem megy, gondolom, de megy az Unreal Engine, nem is tudom, 10 napja jött ki a Linuxos, hát telepítő, nem telepítő, egy 20 gigabájtos egy 20 gigabájtos file, várjál, hogy is van? Mindjárt mutatom. Így, erre a linkre mész föl. És amikor kicsomagolod, akkor 56 GB-ot fog foglalni, és igazából az Unreal Editor fájllal indítod el. Az indok, az, hogy miért livable vagyunk, az pedig az, hogy itt, amilyen FPS-sel, míg felrakom mondjuk, mit tudom, vissza 4-re, amilyen FPS-sel meg folyamatosan, folyékonyan megy a viewport, Linuxban nem is tudom, 40 FPS lehet. Pedig már megvan a vulkán támogatása, tököm tudja, fogalmam sincsen, hogy miért. Fogalmam sincsen, hogy miért nem jó az FPS maradéktalanul a viewportban, mert itt aztán folyik a kép, mint a tyúk szaron csúszna.
Úgyhogy Linuxban megy, ott azon a linken, amit küldtem, hogy csak bejelentkezel, letöltöd a 20 gigás fájlt, mire kicsomagolod 56 GB lesz, elindítod a programot és megy ugyanúgy, mint itt. Abu család, nagyon szépen köszönöm az 5 elixírt. Viszont a viewportban nem. Lehet tényleg tyúkszaron Hát ez olyan egyébként. Hallom is, hogy tyúkszart csúszás közben. Lelki füleimmel. Mert Windows. Hát amúgy olyan. Ja, várjál egy... Jó. Akkor itt beírom, hogy DMB mix. Remélem ez nem lesz hangos, gyerekek. Ja nem, jó, oké. Okidoki. Végre valamiben jobb, mint a Linux. Hát... Majd, tuti, hogy jön rá majd valami frissítés egyébként. De ja, sajnos a Linux verzió az még annyira nem. A viewport FPS annyi a hátrány, amúgy minden működik. A Lumen is megy már, meg a tököm, minden megy már. Igen, és akkor most kéne nyitnom egy új projektet. Na várjál. Intro Unreal. Jó. What the fuck? Ja, várjál, Epic Game Store kell hozzá. És ez meg fogja kérdezni, hogy állítsa be a dolgokat. Sose voltam töketlen, és sose leszek. Az én golyóim acélból vannak, haver. Miközben sétálok, annyit hallasz, hogy totony, ahogy összeütköznek. Itt szó nincs ilyenről. Totony. Aha, így, oké. Ja, várj, nem jó. Így, igen, és akkor te leszel a másik, jó. Content drawer itt följön. Line, nem, ide content, line, igen. Most rámegyek arra, hogy migrate, igen. Igen, az kurva jó egyébként Nightcolor, ugye elsárgítja, leveszi a kék színt azéről. Igen, baromi jó, amúgy. Gyap. Így elég hangos az zene, nem? Legyen 17. Legyen 17. Jó, oké. Okay. And now it's asking for a location to migrate them to. We specifically want to migrate them into the content folder of the destination project. And you can find out where the content folder... Jó, akkor rá kell menjek arra, hogy oké, igen, és akkor dokumentumok, Unreal Projects, Unreal Sci, igen, the content, jó, megvan. By double clicking on the original project file. So right here is first project, which is where this project is stored. And if I go into its project file, we see that there's a content folder, and this is the location that I want to migrate all these assets to. Jó. So I could go through and manually navigate to this location, or I can copy its destination with Control-C and Control-V it right here. So now I have the content folder of our original project selected. I'm telling Unreal that I want to move the files from Intro Unreal project to first project. And click on select folder. Jó, akkor a content mappán belül kell legyek. Így, oké.
Jó, de várj, nem itt, hanem hol? Oh. De várj, most hova tűnt a mappa? Itt van, jó. Content, select folder. Successful. Na nézzük, hogy successful volt-e. Aha, ott is van minden. Let's go! Hogyha LibreWolfot használsz, úgyhogy Windowsban vagyok, ide a legbiztonságosabb böngészőkkel, még akkor is, hogyha Linuxból futtatom virtuális gépen. A LibreWolf, hogyha valakinek nem számít a kényelem, de fontos neki a biztonság. Ugye pari, hogy nem olyan vészes az, hogy a böngésződ nem menti el a jelszavakat, nem menti el a bejelentkezéseket, hanem olyan, amikor kinyomod, akkor olyan, mintha, és újra elindítod, olyan, mintha egy vadonatúj böngészőt nyitnál meg, amiben soha addig semmi nem történt. Én totál leszoktam már erről a kényelmi böngésző dolgokról már kb. 2 évvel ezelőtt, úgyhogy én egyáltalán nem mentek el, én is évek óta nem mentek el semmit. És így a full biztonság. Bookmarks. Így. Jaj, tényleg előtt eszembe bakker, le kell szedjem itt a KeePass-t. KeePass XC van Windowsra is? Van. Jó. Misi installer van hozzá. Jó. Van pár jelszó, amit el akarok itt menteni. Az KeePass-szal fog majd menni itt is. Jó. Oké. Akkor igazából az a projekt szerintem már nem is kell nekünk, hogy miután ezt megcsináltuk. Itt is csak a migránsok. We now have lighting examples, which are all the same assets from our downloader project. Good. Now, an alternative, that's so we don't have to go and find where our project file is located. In order to get the content folder's location, I could press Ctrl and Space to go into the content drawer. Én telefonon KeePass-iumot használok. And go Show and Explore. This will automatically bring up the content folder from our project. And Lumen is revolutionary because it gives us real-time global illumination. And essentially it's revolutionary. Mi ez a testbeszéd, gyerekek, de nem? Because it gives us real-time global illumination. And essentially global illumination is just a very fancy term for light bounce. Because in real life, light doesn't just hit an object and stop. Instead, it hits an object, bounces off that object, and after each bounce, it illuminates the world. It also takes a little bit of that object's color and projects it onto the next object. For example, it might be a little bit hard to see because the video is being streamed, but here we have a red mouse, and light is hitting this mouse, taking a little bit of its color, and then projecting it onto any nearby objects. So if I move the mouse to the table, around the table, there's a little bit of a reddish tint that's coming from the bounce lighting. So global illumination én lokálba szeretném is tartani it's the secret a dolgokat. to realistic rendering. But there's one large problem, and that is global illumination is very expensive to calculate. Real-time global illumination isn't possible without a super powerful GPU. And this is where Lumen comes in handy. Lumen is a brand new way to render global illumination at the fraction of a cost compared to traditional ways to get global illumination like hardware ray tracing. So to show Lumen in action, let's jump back into Unreal. And to do so, we need the content that we just migrated over. So if you haven't already, make sure you download the lighting example. Jó, akkor igazából ezt a projektet bezárhatjuk. Ugye? Mondjuk elég kemény. Utazzunk ki a szélére. Ez annyira nem is nagy. Nagyobbnak tűnt. Jó, volumetric fog. Okay. We're gonna close that. Okie dokie. Examples, link in the description below, and migrate it into our project from the previous chapter. So to begin, let's go to maps and light bounce. So as we can see, this is an insanely simple room. All we have is 4 walls and 2 objects
and a light source. Okay. I've also gone ahead and added in a post-process volume. Since by default lumen is turned on, I want to turn off lumen to demonstrate how we used to get global illumination back in the Unreal Engine 4 days. So as we can see, global illumination method is set to none. Now let's just pretend that we're in Unreal Engine 4 and I want some global illumination since obviously shadows are never this dark. Normally you would see some light bouncing around to illuminate the shadow areas, right? Oké, szóval most a lumen ki van kapcsolva. Olyan, mint hogyha most Unreal Engine 4-ben lennénk, amiben még ugye nem volt lumen. És mit tudunk csinálni akkor, hogy az árnyékok, mert ugye az árnyékok alapból nem ilyen sötétek, hanem jönne valamennyi piros szín le a falról, az megfesteni a golyónak a hátulját, stb. Az hogy ment eddig? First thing I would do is number one, make sure my light sources are set to static, not movable. And number two, I need to build my level. And to build, you want to come up to the build tab all the way up here, select it, and within the drop down, simply select build all levels. Right now, behind the scenes, Unreal is ray tracing our entire level and creating... És miután ugye rámész arra, hogy buildelje meg az összes szintet, mapot, amit beállítottál, az a háttérben az összes ray tracing sugarat kiszámolja neked, hogy azzal megadja neked a fényeknek a pattogását. A light map. This light map contains all the lighting data, which it then overlays onto our world as a texture. Now we are done building our lighting. It should have been pretty quick because this is a very small level. And if we look at our level, we can see that we do have global illumination. Na Notice most how már, this igen. sphere is no longer pitch black in the shadow areas. There's now light filling up the shadows, making it look a lot more realistic than beforehand. We can even see that there's some red on the sphere that's bouncing from the red wall. Same thing over here. The entire room has a little bit of a greenish tint, since this green wall is also bouncing light off. So this is how we used to get global illumination on Unreal Engine 4, and while this is great, there are some major issues. Mostly that our lighting and all our shadows are static. So if I select my sphere and move it around, we can see that the lighting breaks. Miután buildel, ugye persze az be van égetve. Igen. Hoppá. Igen, szóval, hogyha ha egyetlen egy dolgot változtatsz, akkor utána igazából újra kell számolni az összes sugarat. Oké. Pillanat, letekerem az asztalt. Már így 2 óra után most már leülnék. Na re. Press Ctrl Z to undo that. Then even if I select my light source and move it around, the lighting also breaks. Notice how if I move my light away, we now have 2 shadows. So there's one shadow that's coming from the light source and another. És miután kibildelted a szinteret, utána hogyha elmozdítod a fényforrást, akkor 2 árnyékot generál a program. Another shadow that's coming from our light map, which is no good. So I'm gonna press Ctrl and Z to put our lighting back at the original spots, and this is where lumen comes in really handy because it allows us to have dynamic global illumination, so I can move my light around and move my sphere with no issues whatsoever. But first, we have to get rid of our light map since we did bake our world. To do so, you need the world settings tab. Now by default, there is no world settings tab. We can get that by coming up to És key file-t az hogyan generálok le? Windows. Az X11 bug, Torch Gaming. And selecting world settings all the way down here. And now we have our world settings. As you can guess, world settings is simply the settings of our world.
So this is where we would control our light baking, and we will go over light baking settings in just a bit, but for now I want to get rid of our light maps by selecting force no pre-computed lighting, which will tell Unreal that I don't want to use any light maps and I don't want to build our lighting. And then after I set that to true, make sure you press build. Now that didn't build our lighting, instead it went through and it got rid of all of our light map textures. So let's come back to details, and now I'm going to set my light source to movable. So now that it's set to movable, we still aren't getting any global illumination because if you remember in the post-process volume, I turned off lumen. So let me zoom in a little bit so that we can see this better. Here is Unreal Engine 5 without lumen, and here is Unreal Engine 5 with lumen. So this is without, and this is with. And what's amazing is that I can move this light around, and there are no issues. I can even move this sphere around. A lumen mennyire kemény, oda néz. What's amazing is that I can move this light around. És ez real time. Ez real time, gyerekek. Azt a kurva élet, a lumen milyen durva. And there are no issues. Oda néz, milyen árnyékok, meg megfestés, meg minden van, a zöld, meg a piros fal. Wow! Sphere. And make it bigger, smaller. And Unreal is calculating all this global illumination at a very smooth frame rate. Wow. Which is absolutely amazing. This was not possible in Unreal Engine 4. So if I grab this light, and even if I move it all the way over here, we can see that there's bounce lighting coming from the light hitting the wall, and then bouncing and hitting the sphere, giving our entire sphere a little bit of a reddish tint on the right side, which is very realistic. We could even come into the point light settings and gives ourselves a softer shadow by increasing the source radius. So if I increase this, notice that the shadows get softer and softer. Oda néz, még az árnyékokat Global is illumination used to be pretty expensive since you have to use hardware ray tracing, but now, thanks to Lumen, it's accessible to everyone, while running at a smooth frame rate depending on your computer. And something that was not possible in UE4, even with hardware ray tracing, is that if I come into lighting examples, materials, and use m_emissive material, our emissive materials give off light. So I'm able to light up a scene by just using our materials, which is really amazing. So I'm going to press Ctrl and Z to undo those, since now it's time to go over all the different light sources that Unreal Engine has to offer. So to begin, let's talk about the point light. So I'm going to delete it, and to get a point light, you want to come up to the add button, of course, and under lights, drag in a point light. So the point light is the most basic of lights. It's just a point that emits light in all directions. So let's go over the most important settings in the details panel, and probably the most important one right now is intensity. So it's at 8 candelas. I can bring this down to 1, 2, or even something insanely large like 100 to change the power of the light source. But for now, I'm going to leave this at 4. We also have the source radius, which I just went over, but if we increase it and make sure that you do have game view turned off up here, you can see that there is hopefully you can see this a little bit better with the red background. We have the outline of a yellow sphere, and this sphere basically tells us the size of our light emission. And the larger our yellow sphere is, the more soft our shadows will be. And as I decrease this all the way back down to default to 0, we get some really harsh Én nem tudom, hogy ezt hogyan csinálták meg az epikesek, de ez valami boszorkányság. Now right below that we have temperature. So temperature allows us to change how warm or cold our light source is. If I bring this down, our light source gets warmer and warmer. And if I bring this up, it gets colder and colder. And I can disable temperature by clicking on the temperature button. And all the way down here, we have light color. So as you can guess, light color just changes the color of our light. The controls are exactly the same as our materials. And above all these is the indirect lighting intensity. So right now it's set at 1. When I set it to 0, we're gonna have very little bounce light, and our shadows end up like beforehand where they're pretty dark. Not much bounce lighting is happening. Or instead of 1, which is its default, I can bring it up to 10. Now we have a lot of bounce lighting. So I'm just gonna leave it at 1. Igen, ez az a fénynek a csúszkája, ami visszapattan valahonnan. Bounce light. And let's go over the next light right now, and that is the spotlight. Okay. The spotlight is very similar to the point light, although unlike the point light, the spotlight is just illuminating one direction.
And you could change the direction the light is pointing by, of course, rotating it. Oda nézd The nekem! settings are the exact same as the Gyerek, point ez a light, lumen, except we have an ez inner szó and outer szerint cone angle. So boszorkányság. the outer cone angle will control the size of the Wow. spotlight, and the inner cone angle will control the fall off of our light. So I'm going to go to game view mode so we can better see this. And as I increase the inner cone angle, we can see that our lighting gets sharper and sharper and sharper. And if I decrease it all the way to 0, there's a very soft fall off. So those are the controls for the spotlight. I'm going to delete that and go into the next one. And that is the rectangle light. So rectangle light is pretty similar to the spotlight and directional light, except now we're emitting from a rectangle pointing in a specific direction. Hopefully you can see the outline of the light when it's against the wall. And I control the size of the rectangle by going into source width and increasing the width, or I can increase the height. I can even, just like beforehand, play with the fall off by decreasing the barn door angle from 88 all the way to 0. Ooh. And hopefully you can better see it from this angle, what the Gyerek, barn door ez a is. lumen. Or I Wow. can increase the length. Fucking So we wow. have a lot of control over the specific fall off of that rectangle light. Other than that, the controls are the same. So let's delete that. And next up is probably the light you're going to be using the most, the directional light. So we don't see anything with the directional light right now because I have to rotate it to see what it does. And as you can guess, this is the sunlight. So the sunlight is pointing in a specific Na, ez a direction napfény. infinitely. Uh-huh. And just like the spotlight, if I rotate this around, I'm able to control the direction of our sun. Gyerek, azok az The árnyékok. directional light has pretty much the same exact controls as our point light, except if I zoom in on the shadows, we get Oda the source néz. angle. Bringing up the source angle makes the shadows smoother, and bringing down the source angle makes the shadows sharper. So I'm going to reset its value by clicking on the arrow icon, and I'm going to delete our directional light since there's one last light I want to show, and Okay. that is the skylight. So Skyline. let's drag in the skylight, and you'll notice nothing is happening. And the reason why is because the skylight is pretty unique. Essentially what it does is that it captures our sky and then it projects it onto our world. And right now our skylight isn't doing anything because obviously our no sky. world doesn't have any sky. Ah. So the way we can add sky is pretty simple in Unreal Engine 5. You just want to come up to the add button, come all the way down to visual effects, and drag in a sky and atmosphere. Simply place it right there. And again, if I look up, we don't have any sky since the sky requires a directional light, which is the sunlight. So let's also come up to add, Okay. down to lights, and drag in a directional light for our sky. Now, if our skylight isn't working, then it has to be refreshed by going into the details panel and turning on and off effects world. Aha, na és akkor itt van Now, az the reason why égbolt. I És know kékes a the színe, lighting mert in az our az room égből right now jön. is Figyeld, from the sky and not from the directional light. Let's is because go. the directional light is not hitting the inside of our room. So if I move it around, then we can see that our directional light is illuminating Hát, our és room. de kemény, hogy But if I megfesti az move it, that's how it's árnyékot coming meg a from the golyót. back. Gyerek, The ez a lighting lumen, ez is nagyon entirely kemény. coming from the skylight. And Lumen, we can see ez... this better by wow. hiding and unhiding the skylight by using the effects world right there. So here the skylight is being used, and here the skylight isn't. So this is without skylight, and this is with skylight. And something that's pretty cool about the skylight is that if I add in a cube, so let's come up to shapes, cube, drag that in, scale that up, we can make a makeshift door. And now notice how as I move my cube, the skylight slowly starts to illuminate our room. So Gyerek. that's why the skylight is a pretty big deal, since it allows us to capture our sky and project it onto our world as lumen lighting. And finally, it's time to go over lumen settings. So these are settings Na, that lumennek affect all milyen of our lumen beállításai lighting van. before we move on to lighting an environment completely from scratch. So I'm going to delete everything, Okay. and I'm just going to add in a simple point light once again, Jó. because I want to show and also decrease the intensity to 4. And this is probably something you've noticed, is that there is a lot of noise, especially in the shadows. Now, I don't know if it shows up due to the YouTube compression, De, lehet látni, hogy tele van zajjal. Igen, Okay. igen. but if you are following along with the tutorial, you can see a lot of that noise. And to get rid of that noise, we need to play with the lumen settings
which are located in our post-process volume. Oké. So find out where your post-process volume is. As a Jó. reminder, you can create a post-process volume by coming up to add, volumes, and post-process volume, and make sure in your post-process volume Infinite. that infinite extend bound. unbound is turned on, because otherwise our post-process volume will not be affecting our entire world. Oké. So you want to come down all the way inside the post-process volume to global illumination, and by default lumen is turned on, Jó. and we get a bunch of lumen settings under lumen global illumination. Oké. So Igen. first off, to get rid of that noise, check final gather quality and increase it from 1 to 4. Now we can see that noise slowly start to disappear, and there is a lot less noise. We can even increase this to 10, and now our scene definitely looks a lot better. So if we hover over any of these settings, it gives us a Final very quick gather description. quality-vel el While lehet final gather tüntetni a quality lumennek does a, get rid of the az noise, aját. Jó. it also comes at the cost Okay. of GPU. So just keep that in mind, that if you do increase final gather quality, you might lose on some performance. There are also some other settings, which I'm going to go over in the next chapter. That's the basics of lighting in UE5. Okay. Now we're going to take the knowledge that we just learned and apply it to lighting an architectural visualization scene. First, we're going to light the environment by using lumen and movable lights. Okay. Then we're going to light the same exact environment, but with static and baked lighting. So we're going to compare the two methods of getting global illuminations and see their pros and cons. The specific architecture. Ezt követni fogom én is, csak először kimegyek WC-re. Put your arms around me, yeah. Shielding me from everything that could ever hurt me. Yeah, baby, you got that something makes me feel like nothing can break me. Yes, it's true, your loving keeps me here. Honey, you got that something that is real, Jó. Our environment is already included within our lighting examples that we migrated into our first project. We can see under lighting examples maps, it's the map that's right next to the map that we've been editing, which is light bounce. So let's double click on ArcViz room, and we won't see anything because there are no lights. Oké. Szóval. Oh, nem. Jó. Akkor beosztunk ide minden. Map, ArcViz room. Jó. Szép selected. Jó. Miss agyszárító? Szia, Niki. Mi a helyzet? Aha. Jó, itt vagyunk, de még nincsen semmi. Oké, milyen fényt tegyünk le?
if I press Alt and 3, or if I click on unlit from the view mode, that this environment is just a simple room with some furniture and a window from which all our light is going to come from. So a very simple room which will help us learn and get the gist of how to light a scene in Unreal Engine. I'm going to press Alt and 4 as a shortcut to go back into our default view mode. Now the first light I'm going to add in is the main light, which is the sun. So let's add in a directional light, and I'm going to rotate it so that the sun is coming through the window. And already, especially right here, we can see global illumination and lumen at work. So I want to find a nice angle. Directional light. I think right there is pretty good. But if we look outside, there is no sky. It kind of looks scary just seeing an endless black void. So let's add in a sky by coming back up here to visual effects and the sky and atmosphere. So drag that in. But half of our world, the bottom half, is still a black void. We can hide that black void with fog. So come back up to add. What? Neked hogy van ennyi fényed a videóba? Ja, mert behúzta ide a szobába a directional light-ot. Directional light, igen. Aha, na most. Így, oké. Jó, így most már vágom, mi van. Jó, na, oké. Aha. De jó, nézzek, itt is milyen szépen így elhalkul az árnyék. Wow. Olyan meleg volt, aztán odaadok a Duna partra. Hát ja, igen, elég kemény volt. 40 fokot mutatott a hőmérő. A hőmérő. A lokálban. IRL hőmérő. Itt Mizó, épp Unreal Engine-nel babrálunk éppen, kérem szépen. Aha, skyline, jó, oké, nála is sötét az ablak. Now the first light I'm gonna add in is the main light, which is the sun. So let's add in a directional light. Aha, és ide berakta a szobába egyből. Jó, oké. Is coming through the window. És nála is sötét van kint, jó? Especially right here, we can see global illumination and lumen at work. Oda néz. So I want to find a nice angle. I think ez right a lumen there nagyon is pretty durva. good. But if we look outside, there is no sky. It kind of looks scary just seeing an endless black void. So let's add in a sky by coming back up here to visual effects and the sky and atmosphere. So drag that in. Sky and atmosphere, okay. Várj, az hol volt? Melyikben? But have to visual effects. Visual effects, aha, oké. Jó. Sky and atmosphere, aha, oké. Várj, hova tegyem le? Ide. Ide rakom, így, oké. Na most már, aha. Jó, van égbolt, meg van egy napunk is, jó, szuper. Itt a dobozba visszajövök. Oh. Aha, oké. Oda néz, de durva. Tessék, így jó, Niki? Így jó lesz? Jó, oké. Sky and atmosphere, so drag that in. But half of our world, the bottom half, is still a black void. Yeah, we can hide that volumetric black fog. void with fog. Yeah. So come back up to add visual effects, and below sky and atmosphere we have exponential height fog. Simply Height drag fog. that in. Jó, akkor behúzunk egy height fogot is. Jó, azt berakjuk ide, és akkor most már... Aha, oké. Jó. Hol van a direction? Itt van. Várja, a snappinget kikapcsolom. Oda néz. Hú, de smooth. Oda néz. Let's go! Gyerek, ez a lumen, ez mekkora?
És napszaknak megfelelő napfényünk meg árnyékhossz van. Beszarás. És oda néz, a plafonra is fölpattan a fény, a falakra is kimegy a fény. A falak fénye megfesti a padlót, mert narancssárgás az árnyék. Beszarás. Fucking beszarás. Ugye a zajt le tudjuk csökkenteni azzal a beállítással, amit az előbb mondott a gyerek. And now if we look outside the window, all we see is sky, which is what I want. But there is a little bit of an issue, and that is if we hide and unhide the exponential height fog, we can see that there is a little bit of fog inside of our room, and we don't want that. So within the exponential height fog, Jó. one of the settings we're going to change is right here, start distance. I'm going to drag this all the way up to its max of 5,000. So essentially Start distance, hol kezdődik a köd, azt kitoljuk. Aha. Jó, és akkor a szobában nincs köd. Jó. Gyerek, nagyon kemény a lumen. Fú, de durva. Our distance is saying, do not use fog until we're 5,000 centimeters away from our camera. So now if I hide and unhide it, we don't have any fog inside our room. There is one more light that I want to add to our room, and that is the skylight. So let's come with lights, skylight, and drag it in. Jó, So we én can already Skylight-ot hozzáadtam már, úgyhogy az bent van. Igen, Skylight ott van már, jó. see that our room got a little bit of a bluish tint from our sky. I can hide and unhide it right here. So effects roll, turn it off, and turn it back on. So we can see that it does make a little bit of a difference. So I'm going to set the skylight to movable and also set the sun to movable. Since both of these lights are being used with lumen, we aren't baking any lights. And another thing I'm going to do is add in a post-process volume. Since if we come over here, and I don't know if it's noticeable in the YouTube video, but there is a little bit of noise. So we can get rid of that by adding in the post-process volume. Simply drag it in and make sure you scroll down, and infinite extent unbound is turned on, so we don't have to be in the post-process volume for it to take effect. Now let's zoom all the way up to lumen global illumination, and right here for final gather quality, instead of 1, I'm going to set that to 10, and a lot of that noise just disappeared. Also, I want to add some soft shadows to the really small objects, since right now there is no soft shadow that's being given off from the phone, the clock, or the coffee mug. So the reason why is because I have to increase the lumen scene detail right here. Na, várjál. Add. Volumes, post-process volume, yes. Bound. Infinite bound, jó, és akkor... Global method lumen, így. Lumen global illumination final gather 10. Oké. Aha. És el is tűnt a zaj. Majdnem, teljesen. Gyerek, ez milyen kemény azért. Ez real time megy, és közben megy a stream is, meg minden. Abból a budi vízből nem kérek, de meg kell igyad. From 1 to 4. So this was before. Lumen scene detail. Detail. Szóval hol voltam? Várj, walls. Nem, nekem a post-process volume kell. Scene detail. 4. Lighting needs to be rebuilt. De miért? Build all levels. Jó, az gyors lebuildeljük. Swarm Agentnek adunk hozzáférést. Oké. Haló? Jó. Le van. Na. Oké. Na most kész. Aha. Oda nézd, most már a telefonnak is van árnyéka. Anyám.
Anyám. Egy pici zaj még mindig maradt. De gyerekek, nézzek, a szék is. Ott van neki az a vékony töltsér, amit oda fest a falra. Gyerek, beszarsz, milyen kemény. Azt itt vagyunk real time, nézd meg itt. Szaladgálunk körbe a képen. Oda néz. Beszarsz. Unreal Engine. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow. Denial. Denial helyett. Four-handed 1, and now this is 4. So by default, to save on processing power, Lumen excludes a lot of small objects from its calculations. So you need to tell Unreal that you want them within the Lumen calculation by increasing it from 1 to 4, or even higher if you do have smaller objects. And one last edit I'm going to make to the post-process volume is setting it for a manual exposure. So under exposure, metering mode, set to manual. Bring up the exposure compensation to 13.25. Oké. Jó. Post process, azt mondja exposure. Method manual 11. 12. 13. 12 fél. Jó, legyen így. Oké. Okay. It's pretty good. And also, this is an artistic choice. We increase it, we can see that we get more bloom in our world. So maybe a value of 2. So this is Bloom. A bloom. Aha, a bloom is kell. Ő mire rakta? Ja nem, a methodot be se pipálta. Intenzitás 2-re. Aha. De jó, gyerek. És oda néz, itt is bazdmeg ilyen 100 FPS-sel szágódok keresztül a pályán. Beszarsz. Gyerek, az Unreal Engine, uramatyám. Uramatyám, de kemény. Wow. És most már ugye a kamera lencsében is megakad a fény. Szóval van egy tök természetes, egy ilyen tompító hatása a fénynek, hogy már nem látod kristálytisztán a széket, hanem van fölötte olyan, mint a köd lenne benne a szobába, de még sincs. Ugye, ha leveszem a bloomot, látod, bejön a fény, és az szétugrál mindenhol, és megfesti a környező falakat, meg mit tudom én. De hogyha a bloomot hozzáadom, akkor pedig belép a képbe az atmoszféra. Ugye ezzel a bloommal fogod tudni, meg ezekkel az effektekkel fogod tudni majd megadni a távoli hegyeknek a méretét és távolságát, hogy anyád, de messze van, mert ugye befedi az atmoszféra, meg ez a légkör, igazából a légkör által képzett. Most fogalmazunk nem köd, de a légkörben lévő részecskék, meg ilyesmi, ami, nézd meg, látod, hogy jövünk messzebb. Fú, de jó, gyerek. Ez komoly. Oké. Okay. Without bloom and with bloom. I do think it makes the scene look a little bit nicer. And that is the basics of lighting and environments in Unreal Engine 5. Wow. Specifically for architectural visualization. And since we're using Lumen, that gives us the ability with Control and L as a shortcut to rotate our sun, watch our world be updated in real time based off of our sun's lighting, which is pretty insane. Now, while Lumen is amazing, we do get some trade-offs in quality. Just because we are able to use real-time global illumination doesn't mean that it's the best case for certain scenarios, specifically a scenario like this, where there isn't going to be any moving parts since it's just an architectural visualization scene. We might as well bake our lighting because number one, baked lighting is always more performance friendly than using Lumen because Lumen does do a lot of GPU calculations behind the scenes, while baked lighting is just overlaying a texture. And number two, if you properly bake your lights into a good light map, then the quality will be better than Lumen. So let's convert our Lumen environment into a baked lighting environment. Oké, na nézzük mi, hogyha előre kiszámolja a fényeket, nem aktívan változtatható a fény. Na nézzük, az milyen különbség. So let's call this one ArcViz Room Baked, and double click to go inside of it, make sure we save selected. Alright, great. So first thing I'm going to do is select all my lights and set my directional light to static.
and set my skylight also to static. A vízfizika nagyon durva. Now I'm going to go into my Wake and post-process bake. volume and disable lumen for reflections and global illumination. So set this to none, and under reflections, also set this to none. So we can see immediately we aren't getting any Tettem meg is global illumination. levendulaolajat a That's because I shift them up the illóolajat a build izé. and build all sörbe. levels to start ray Levendulás sör, tracing in the gyerekek. background. All right, great. So here we have our baked lighting. This is really bad since we need to increase the quality of our light bakes by going into the world settings. And if I scroll up, we can see that under light maps, we have light map settings. Így már lehet And igató. in the drop down, we have a bunch of settings that will change the quality of our light baking. So first thing, I want to increase the number of bounces, which will just illuminate our scene a little bit more. So the number of indirect lighting bounces is right now set to 3. Let's set that to 10. And also for sky lighting bounces, set this from 1 to 10. Number Okay. 2, for static lighting level scale, if we bring this below 1, for example 0.5, then we're going to get a lot more quality out of our bakes. So I'm going to set this, instead of 0.5, let's set this to 0.1. And to Okay. compensate for the static lighting level scale, you want to increase the indirect lighting quality to 10. So specifically, I want to increase the indirect lighting quality to 10 because the static lighting level scale right now is set to 0.1. And generally, you want your static lighting level scale times your indirect lighting quality to equal 1. So for example, if instead of static lighting level Az scale nulla, being akkor az 10, hogy az 0.1, 1 legyen. I Jó, change it to oké, így jön majd ki a jó 0.5, then the minőség. indirect Jó. lighting quality should be set to 2, since 0.5 times 2 equals 1. Okay. But I'm going to leave it at 0.1 since that does give us a better value at the cost of waiting a little bit more for the ray trace calculations to happen. Szóval akkor így, hogy ezt beállította, így most kicsit magasabb lesz a fény beérkezése, hogy az hányszor pattan meg, hányszor pattanhat meg a render alatt, és akkor ugye a sugarat követve ray tracinggel kiszámolja majd, hogy a fénynek hogy kell kinéznie a szobában, és vagy 10-szer magasabb lesz a minőség And now that ehhez I like my képest. settings, come to build Na nézzük. and click on build all levels. All levels. So this build will take longer than beforehand because we increase the quality of our light bakes. So now this is our scene, and we didn't really notice that much of a difference since I also want to come up to build and under lighting quality, make sure that it's not set to preview. Instead, it's set to either medium, higher production. I'm just going to set to medium. Okay. And also while I'm at it, I'm going to select my post-process volume. Igen. And let's bring down the bloom, since I think the bloom is too intense, to Okay. 1. And for exposure compensation, I'm going to leave it at, let's go 12.7. And now if I press build all levels, Okay. keep in mind that if you are following along exactly with this tutorial, you do not have to press build whenever I press build, since I'm building my lights a lot more Szia, frequently Papper. than Hello, I hello. would, to just demonstrate what some of these settings do. So if you want to save time and not have to wait for each build, then I would wait for the very end and copy those settings. We can see that the quality is still not the best, because if you remember, light maps are being baked into a texture, and if that Hello. texture has low resolution, then we're going to get low resolution shadows and lighting. So we need to raise the resolution on each of our static meshes. And to see the resolution of our static mesh visually, you can come up to lit, down to optimization view modes, and select light map density with the shortcut Alt and 0. So right now our entire room is pretty much blue. This is not what we want. We want our scene to be in the greenish to reddish range. So to increase the light map resolution of a static mesh, you want to select the object, and within the details panel, scroll down until you see lighting and overridden light map resolution. It's at 64. Turn that on and increase that to, let's try 128 or 256. And okay, that looks a little bit better, but since this is the floor and it will have some of the shadow, I want to increase that to 512. So make the floor pretty Azt a dense. kurvet, mennyi beállítást be I think kell the walls hangolnod around it ahhoz, should hogy be tud also békelni a be, világítást, so azaz 512 így lerenderelni and the előre. can also be 512. Az meg, for oké, hogy the a lumen az baseboard, nem ennyire, select nem that, ennyire And make this, részletes. let's try Hát basszak, a lumen 256. bekapcsolod és az működik, kész, Door hello. needs to increase it from 64 to 128. The chair is a pretty big deal since it's our focal element. So let's go 256 right there. And for the wall, is that 256? I'm gonna try 512.
The table is at 128. Actually, let's make this 512. The wall right here. Oké. Most újra békeli. 4. So I think Újra this süti a looks good. világítást. Now if we bake our lights, let's see what this gives us. So at this point, it is going to take a little while for our lights to bake, since there's a lot more detail it needs to Ezekkel a calculate. beállításokkal sokkal tovább And tart, mire probably by now you kiszámolja a understand gép, why hogy mi van. lumen is a pretty big deal, since it gets rid of this repetitive process of having to wait for our lighting to bake, and then if we don't like the bake, Igen, we és have to tényleg, hogyha a lument használod, akkor nincs az, hogy te beállítod ezt, beállítod azt, beállítod ezt, beállítod azt, aztán rámész arra, hogy bake, és végig kell várnod a baking process-t, mire az végigér, és utána fogod meglátni azt, hogy azok a beállítások, amiket te betárcsáztál, azok működnek-e. Ha nem, akkor megint vakon tárcsázol, megint békelsz, megint vársz, és akkor is kiderül, hogy a lument meg bekapcsolod, ide rakom a gömböt, világít, kész, szevasz, így néz ki. Azért, wow! Mennyire komoly meló. Előre belőni baszki a izét, hogy hogyan égeted bele éppen az adott mi a szín magyarul? Mit tudom, az adott levelre hogyan állítod be a világítást, tehát mennyit elbaszakodsz vele, te jó ég. A lument meg bekapcsolod és kész, hello. change something and change some settings and then bake our lighting again. And then if we don't like that, we have to go back, and it's an entire process, while lumen just works immediately. But in this case, it is worth it since the quality is going to be better than lumen. Okay, now that we're done baking, let's see what our world looks like. And okay, that's a lot better. But Hát the nem tudom, én annyi különbséget nem látok a lumenhez képest. De nem, ti hogy vagytok gyerekek ezzel? Itt baszeg, itt totál meg lett növelve az, hogy minek milyen részletesség legyen, hol, mit, hány pixellel számoljon, hány biten, tököm tudja, mit tudom én. De itt nincs valós, a lumen az performance barát. A lumen az performance barát. Azt mire betárcsázod az egészet, nem tudom. Are a little bit too intense, since by default Unreal is calculating ambient occlusion. I want to disable ambient occlusion, since I'm just relying on our baked light map to simulate all of our shadows and lighting. So within our post-process volume, let's go find where ambient occlusion is, which is right here under rendering features, under ambient occlusion, intensity. Let's turn that to 0 to turn it all off, and increase our exposure compensation to 13. Okay, now our scene is baked, but we are missing one last thing, and that is we don't have any reflections whatsoever. Our world looks pretty bad since we don't have those reflections. And the reason why is because Lumen calculates reflections automatically. When we bake our lighting, we have to specify where we want our reflections to be. And we do that through a sphere a visszatükröződések nincsenek, a visszatükröződéseknek a pontos helyét meg kell adjad. reflection capture. Ha lument nem So to add a használsz. sphere reflection capture, go to the Anyám. add button, down to visual effects, and drag in a sphere reflection capture. Essentially what the sphere reflection capture does is that it takes a 360-degree snapshot from the sphere of our world, and then it uses that as the projection of our reflections. Wow. And to get a better snapshot Anyád, mennyivel egyszerűbb a lumen. Azt csak bekapcsolod, kész és 100 FPS, hello. of our world, come up to build, and select build reflection captures. Okay. So right now we have one reflection capture, but we can have multiple reflection captures, since obviously it doesn't make sense for all reflections to grab from the same location. So if I duplicate this with Alt, and then if I decrease the influence radius within the details panel to, let's go 500, and place it on top of my small ez objects mennyi right plusz here. lép. Igyak, iszok. And once again, come up to build and build reflection captures. We can see that these objects, instead of grabbing from this sphere reflection capture, they're grabbing from the smaller one, which is overriding the larger one. Since the reflection capture on the table is smaller, Én Unreal ezekkel nem knows to fogok pick this baszakodni, sphere elég a reflection lumen, capture gyerekek. for all the objects within its radius of 500 centimeters. Elég a lumen. But hopefully you do have is real complicated because that is the very basics of lighting in Unreal Engine. Of course, you could get even more complicated because the lighting is an entire art form by itself. But hopefully you do have a good foundation
to learn more. Now we're going to go over landscapes. So landscapes in Unreal are pretty important because odds are you will always be seeing a landscape or your character is on top of a landscape. Okay. So in this section, we're going to go over how we can create a landscape, sculpt it, and finally at the end, go over how to add foliage. To demonstrate how to make landscapes, let's create an entirely new map. So press Control Space and let's go into my stuff. Oké, akkor csinálunk egy új pály. Hát nem tudom, szerintem a Lumen az jobban néz ki, mint amit a gyerek összerakott. Most jó, oké, itt hogyha megnézed a sarokba, ott van egy kis zaj. De hát bazd meg, ez milyen kemény. Micsoda részletesség. Nézd meg a tükröződést, oda néz. Az órának az elemein, a tükröződés. Nézzük meg a telefont, oda néz. Aktívan, várj, lejjebb veszem még a kamera mozgatássebességet. Oda néz. Aktívan állítja izét. A falról visszapattan rá a fény. Oda néz. Nézd meg itt a izét. Meg ott, ahogy az ablakról érkező fény megpattan. A műanyagon is beérkezik ugye a kamerába felénk. Oda néz. És ez csak bekapcsolod, hogy oké, nekem kell lumen, és jön a lumen. És nem kell semmit állítani. Gyerekek, oda néz. Atom sima árnyékok. Nézd a széklábát. Gyerek. És figyelj, aktívan update-eli. Oda néz. Oda néz. Na ez azért elég kemény, gyerekek. Wow. Oda néz. A vörösebb, ugye a lemenő napfénye jön most be az ablakon. És ugye annak a napfénynek megfelelő a szobának a hangulata is. Beszarsz. Wow. Hát ez azért elég komoly, kérem szépen. And right here, let's create a brand new folder called Maps, which will hold all of our maps. So I'm going to select both my map and my build data and drag it into Maps, let go, and move here. So Build data. Nekem van ilyenem, hogy build data? Az meg is van. Ja persze, mert buildeltünk. Ó, igen, hogy ne lenne. Jó. Maps. Akkor azt mondja, hogy content. Igen. Ja, ott a material build. Aha, az egy level. Jó, akkor ide létrehozunk egy pas. Jó, maradjon pas. Maradjon a maps helyett pas. Jó, azt bevisszük oda. Oké. Content. Jó, és akkor létrehozunk egy új levelt, ugye? So let's jump into there and right click, create a brand new level. So by right clicking and creating a level, instead of coming up to file and new, we don't get access to the templates, which is fine. I do want to create a brand new level completely from scratch. So let's call this one landscape example and jump in. Ja, jó, oké. Akkor ez lesz a landscape. Landscape. Így. Save all. Oké. Elmentem. Jó. Oké, akkor most belépünk a landscape szintre, és se fény, semmi. Mondd az úr. Legyen világosság. Save everything. The reason why we're starting from a blank level is because I want to show how to light an outdoor environment from scratch. Okay, to begin, let's create a landscape. To create a landscape, you need to go into landscape editing mode. To do so, come up to select mode and then select landscape. Okay. Landscape, jó, aha, és akkor ott van a landscape. What? Ja, na így, aha.
Aha. Jó, és akkor itt kell megadjam, hogy mekkora területet szeretnék csinálni. Finally, we're going to go over what some of these modes do. So you can press landscape, or the shortcut is Shift and 2. So throughout this tutorial, so far és az we've mit been jelent? in select Hát a with the cant shortcut az Shift inkább and 1. izé. Now we're going to go into Shift and 2 to edit our landscape. We don't have a landscape, so Unreal's going to ask us if we want to create a landscape. Or the shortcut is Shift and 2. So throughout this tutorial, so far we've been in select with the shortcut Shift and 1. Now we're going to go into Shift and 2 to edit our landscape. We don't have a landscape, so Unreal's going to ask us if we want to create a landscape. Vicceltem, We hát ez see that jó we get szár a volt, bunch pare. of different settings that we can pick from. Generally, I don't play with these settings, I just leave it as default. But if you are going to play with those settings, I recommend you use the templates provided to you from the Unreal documentation. Oké. Type in Unreal Docs, and then type in Landscape Technical Guide. So if you are going to change any of these settings, I recommend you use the presets. For now, I'm going to use the default settings and press create. Oké. Okay, great. Jó. Létrehozzuk a landscape-et. Create. Jó, létrehoztuk a pályát. Jó, most be kell tennünk a fényt majd, ugye? Okay, now we have a landscape, but before we start editing our landscape, it's best to light our scene so we know exactly what is happening. First off, let's add in a directional light. Azaz, igen. Először berakjuk a napot. A direkciós lámpa. Oké. Okay. Várjál, Shift 1. Directional light. Aha, na most, oké. Okay. Jó. Itt a pálya. Amit megcsináltunk. Oké. Okay. Akkor kell majd egy skylight. Aztán kell egy sky atmosphere. Aztán kell egy fog. Na nézzük, ő mit rak be. So add light directional light. Okay. Simply drag that in. We can leave all the settings at default, except I'm going to set to movable since I want to use completely dynamic lighting. Ja, jó, oké. Okay. Akkor áttesszük a directional light movable-ra. Jó, hogy full dinamikus legyen a To világítás. help us Jó. know the direction of the light and how the shadows will look like, I'm going to add in a cube temporarily to help us when we're lighting our scene. Just like that. Now, obviously, we don't want an endless black void. We want a sky, so come up to Create, Visual Effects, and select the sky and atmosphere to drag it in. And automatically it's working. If I hold down Control and L as a shortcut to rotate my sun, notice that the sky updates in real time. So as I lower my sun, the sky changes colors to represent a morning time or a De dusk kemény, és time. bazd meg, ez And I can alapból raise benne it van a up programba. to get a more bluish sky, which is pretty amazing that Unreal automatically updates your sky depending on your sun's angle. Now there are two issues. We still have a black void in the lower half of our world, and zooming in on the shadow, it's pretty dark. We're getting a little bit of global illumination and bounce lighting from our sun, but we need lighting from our sky as a whole. So to fix that, come up to Add, Lights, and drag in a skylight. Now it's Okay. recommended for skylights that under real-time capture, make sure it's turned on. If you are Real time capture, igen. Highlight. Real time capture. Jó, be going van to use the nyomva. skylight with the sky and atmosphere. Szia, Zerge, And hello, also, hello. while we're at it, set it to movable since we're only using lumen lighting. Also, let's go fix our black void by adding in some fog to Megzeberedek cover ebben a that. melegben, nálam So megy a come into klíma, Visual hála a Effects and Yahwehnek. exponential height fog. Simply drag it out like this. And we can control where the exponential height fog starts by moving the widget. So if I move it up, we get more fog, and if I move it down, we get less fog. So hopefully you can see what's happening. Aha. For now, I'm going to leave it in the middle right here. And with that, a directional light, sky and atmosphere, And the skylight, skylight. and fog, Fog. Yeah. is pretty much how you light 90% of open world scenes in Unreal Engine 5. It is literally that easy. And what's amazing is that all these objects interact with each other successfully. So I can move my sun around, lower it, De create a kemény. really dark area, lower it to the point where it's night,
and then raise it. Slowly the sun comes above the fog and starts to illuminate our world. So it's completely real-time, time of day lighting. Now that we set the lighting, we're able to see any edits we make to our landscape. So let's finally go over the landscape editing mode. And to do so, I need to come up to my mode selector and select landscape from select, or I can press Shift and 2 as the shortcut. Igen. So by default, it's going to give us this brush right here. And as you could probably guess, hold down the left mouse button, I'm able to sculpt and raise the terrain. Na ne, ez So biztos, left hogy mouse nem úgy button is to csinálta raise azt the a terrain. izét a If pályát, I hold amiről down szó Shift volt. and Nem left mouse így. button, then I lower the terrain. And by Mert ez default, így szar. Én tudod, hogy hány helyet csináltam meg így az egérrel, és mindig szar jött ki. we are using the basic Ez, sculpt ez brush. nem jó. I can even increase the tool strength. So right now it's at 0.3. Of course, if I bring it up to 1, then our sculpts will be a lot more intense. Even holding down Shift, I can really lower the landscape's terrain. Á, nem, If I want ez így to, I can nem jó. control the fall off of this brush Erre más módszer with the kell, brush fall szari. off. So bringing it to 0 will mean there is no fall off. So I get some insanely harsh sculpts happening. Wow. Or I can bring it all the way up to 1, which makes the fall off non-existent, giving us the smoothest brush as possible for really faint changes to our landscape. Now, a shortcut to increasing the brush size is to use the right bracket key on my keyboard. So right bracket key will increase my brush Ez size, ugyanúgy, mint a and left Photoshopban. bracket key Ott is ugyanezek a will gombok decrease mennek. it. Very similar to Photoshop shortcuts. Jó. So that's the basics of the sculpt brush. As a reminder, if you ever want to get back the default values of any property in Unreal Engine, go to that property and select the arrow right next to it to reset it back to its default value. Jó. Now let's go over the smoothing brush. And as you can guess, if you have some really harsh landscapes and you want it to be smoother, like right here, it was really harsh since our fall off was non-existent. Using the smooth brush, I can smooth away those bumps in the landscape. Csöcsök. So pretty great. And the next brush after that is the flatten brush. So flatten brush is great for terracing. Igen, Or ezzel maybe meg a lapos. you're creating a game, for example, and let's say right here you need a flat area for your gameplay. Well, to get a flat area, of course, we need to use the flatten brush, which will just flatten our landscape. It's also great for creating terraces. Azt a So if I mekkora start my bimbó. flatten brush off right here, Így áll. notice how we have a Így. higher terrace and a lower one, and Na right jó. below that, another one. So we're very quickly able to create some complicated landscapes with just these 3 brushes. And these 3 brushes are the main brushes. Generally, I don't really touch Na most any ne of the other ne basz föl. Most ne basz föl, hogy ez a gyerek ezzel a ja nem, bár ez nem az. Most ne csináld már, hogy ez a gyerek ezzel a túllal csinált ezeket a hegyeket a háttérbe. Ez lehetetlen. Everyone, if you are completely new to Unreal Engine 5, Lol, és így még egyet, Abu család. Abu család. Hát addig, amíg ti bökögetitek a faágakkal piszkáltak a mókusokat, én titeket foglak piszkálni. Miközben ti piszkáltak a mókusokat, én titeket foglak böködni faággal. Mit szóltok ehhez? mit szóltok ehhez? Én nem akarom elhinni, hogy ezeket a hegyeket ezzel a túllal csinálta a gyerek. Lehetetlen. except for very specific circumstances, which we aren't going to be going over in this video. Now, that's how you sculpt a landscape, but how do I paint a landscape? Since right now we're using Unreal's default material, of course landscapes in real life are not made out of squares. Instead, they're made up of grass, dirt, sand, rocks, and pretty much anything you would expect outside. Now, I'm going to briefly go over how to create a very basic landscape material. Create the material under My Stuff, and call this one M_landscape. Double click to open it up. Okay. Ja.
Nem. 4. Négy. Így a... még 2 korty van a sörből egyébként. Még ezen kívül van. Kibasztod a gépet az ablakon? Azt úgy, hogy kibasztod a gépet, utána mi lesz? Utána izé lesz? Minden nap sárba fejelsz majd? Géphiány miatt? Megem. Jó, oké. Akkor el is fogyott. Húban. Ilyen hirtelen megint 3 sör. Hú, gyerekek. Annyira nem volt jó. Jó, na várj, most mit kell létrehozzak? Mit kell csinálni? A materiál. Hol teszem? My stuff. And call this one. Landscape. Létrehozok egy landscape materiált. Jó. Képbe vagyok még, képbe vagyok. Képbe vagyok. Mondom. Mondom, hogy képbe vagyok. Jó, ezt létrehozzuk. Oké. Mi a következő lépés? M_landscape. Double click to open it up. And I'm gonna dock it up here so I can switch in between my level and landscape. Now the difference between a normal material and a landscape material is one node, and that is landscape layer blend. So select it, and here we have the layer blend. Notice how we don't have any inputs. Layer blend. Jó. Layer. Na bazd meg, itt melyiket adta hozzá? Landscape layer blend. Aha. Így, oké. Jó, megvan a layer blend. Forzátnál, a Forzára sokan panaszkodnak egyébként, de hát most Microsoft játék, miről beszélünk? Olyan, mint hogyha egy zsák szemetet szeretnék arannyá változtatni. Select it, and here we have the layer blend. Notice how we don't have any inputs. That's because we need to specify inputs in the details panel right here. So the inputs are essentially going to be layers. So you can have a grass layer, a dirt layer, a sand layer, and then within your landscape editing mode, we'll be able to paint on those individual layers on our landscape. So to add in a layer, select your layer blend, and under layers, click on the add button, and make sure you click on the triangles to see the drop down. Na, ezt most még egyszer. Blend, and under layers, click on the add button. Jó, oké. Kétszer a plusz, jó. And make sure you click on the triangle. Jó, és akkor lenyitom őket, jó. To see the drop down. Okay. Now for the first layer, call this one grass, and the second layer, call this one dirt. Jó, akkor te leszel a grass, te meg a dirt. Okay. Alright. Dirt. Now this is just for Csak a demonstration, so it's megvalósítás not nem, gonna look very good. de most bazd meg, most ugyanaz, mint a Forza 4, csak a Forza 5 az egy kibaszott nagy üres sivatag lett. Szóval az a semmit ne kelljen csinálni, úgy csináljunk új játékot. Kurva gáz. But to get the point across, let's go find a grass texture and a dirt texture under starter content, textures, and I'm going to use t_ground. Oké, akkor behúzom ide a izét. Ide rámegyek. Ground. T_ground. Ez volt az, amit használt, ugye? Igen, ez az. This is it, ladies and gentlemen. Az 5 az full ugyanaz mindenben. Mindenben. Bazd meg ugyanaz. Also for dirt, looks like we don't have a dirt, so I'm just gonna use the metal rust texture because Oké.
Rust. Jó, ezt a texture-t is behúzzuk ide. Jó. So that does look like dirt, and it will get the point across. So drag in metal rust. Hú, bazd meg, ilyen gyorsan As meginni our 3 dirt. sör, gyerekek. Now Állatok hook vagytok. up grass right there, and dirt. Grass right there. Az oda bemegy a dirt. Okay. And I'll put Base color. Jó. Oké, bekötöm base these color. into Jó. base color, and let's press apply. Save everything. Jump back into Jó, elmentek mindent. Oké. the landscape examples. And now to apply the landscape material to our landscape, we can't just drag our material onto the landscape like that. Instead, in the details panel, scroll down and get landscape material. Jó. Akkor ezt elmentettem. Rákattintok ide. Legörgetek landscape material. Akkor még lejjebb görgetek. Hol van? Ott van. Landscape material. Basszor, én hova hoztam ezt létre? Mi a neve? Landscape. Mert ez nincs elmentve. Save. Hova hoztam én ezt létre? Bassza meg. Már ide bejövök. Itt van. Ezt berakom oda. Fekete lett minden. Az mondjuk baj. Várj, ne bassz meg, nála is fekete minden. Igen, nála is fekete, jó? And drag on the landscape material to the slot right there and let go. But we get a really weird black texture Szia, since we Vilcsi, jó didn't éjszakát, kösz szépen, hogy specify where benéztél. these layers are. Right now, Unreal isn't picking any layers, so it's just defaulting to black. Hop back into your landscape mode by pressing Shift and 2, and within Paint, we have our layers. Aha. Hogy vagyok? Control S. Save all. Yes, save. Igen, és akkor Shift 2. Igen, Paint. Aha. És ott van mind a kettő, jó? So we need to create our layers and store them somewhere within our content drawer. So to create a layer, click on the add button, and you want to select weight blended layer normal. So select that. It's going to ask us to create a new landscape layer info, and it's going to automatically create a new folder for us where our map is located, called our map name and shared assets. Now we could also create a new folder by right clicking and going new folder, or we could pretty much save this anywhere else in our project. Jó. Plusz. Igen, save. Plusz. Save. Jó. És akkor most... Aha, erre rámegyek. Aha, akkor jön a dirt. Aha, így megy bele a kosz. Aha, átkattintok ide. Akkor meg így megy bele a fű. Aha. És akkor attól függően, hogy mit csinálok, melyikre kattintok, festek azzal a textúrával. Egy pillanat, kiugrok vécére.
Na re. Object, but I'm just gonna leave it as default value. Okay. Click save. Now we have our layer right there, and we can see our grass has been applied to our landscape. Let's do the same thing for dirt by clicking for dirt underscore layer. Also click on save at the same location. So now we have 2 layers in a folder that's right next to our maps. And go to save all. Now obviously this landscape is too shiny. So jump back into M underscore landscape, hold down 1 and left click to bring a constant scalar parameter and give a value of 1. So we have complete roughness to Jó. Oké, landscape. Igen. Megadom az 1-et. Roughness. Apply. Jó. Így most már nem csillog a fű. Fasza. Aidan, nagyon szépen köszönöm a hostot. Hello, hello. Hello, bello. Hello, every fucking body. Végre megint van net. Akkor most megjött a net. get rid of that shine, press apply. And our landscape is looking better. But I also think we should add in normal maps to give the texture a little bit of bump to it. Okay. So come back into our landscape material and press Control and Space under textures. So starter content, textures. Let's find where the grass is, which is right here. Drag out a normal map. Aha, a grassnak a normal mapjét adjuk hozzá. Jó. Yes. Oké. Akkor mi volt a neve? Mi a neve? Ground grass. Jó. Jó, ennek a normál mapját behozzuk, azt bekötjük a normálra. Így. Apply. Jó, és akkor most elméletileg valamennyire ki is ugrik a fű. Aha. Megakad rajta a fény. Jó. Okay. And let's find where the normal map is for rust. And that is right there, and drag that out. So I want to blend between our normal maps, just like how we're blending between the base color. Aha, jó. Akkor várj, a rust is kell, mert ugye rust is hozzá lett adva. Jó. Rust. Oké, behozom a normál mapot. Jó, akkor Ctrl D. Azt lehúzom ide. És akkor ez ide, az oda, ez meg akkor bemegy a normálba. Gondolom én. Apply. De ez miért ilyen nézeteket fest amúgy? Jó, de bejön a normál map, mert most ha nem sima az egész, megakad rajta a fény. Jó. Colors. And I could do that by copy and right there and put those both in a normal. So now we have 2 layer blends and press apply. Okay. Now let's jump into dirt. Szia, Szabau. And lower the brush size just a little bit. See, the tool strength is at 0.3. Holding that left mouse button, I'm now able to blend in between dirt and grass. One thing I like to do whenever I'm creating my landscape is to get a human reference. That's why I'm able to compare the size of my landscape next to a human. And this is especially helpful since one thing I should type, you want to select the third and select reference, place them right there. So this is Iron Man. If I zoom in on the grass, you can see that probably the grass is a little bit too small. So let's fix that. Jump back into our landscape material, and the way we change the tiling of any textures is the exact same way we did with M underscore master material. So we grabbed the texture coordinates and we multiplied it by a parameter value. So Így, oké. Jó. Akkor ide jövünk. Texture core. Igen, texture koordinát, utána lerakunk egy multiply-t, meg utána lerakunk egy... Nem, ez nem az. S. Így, oké.
Akkor azt mondja, az lesz a scale. Ezt bekötjük oda. Hoppá, ezt bekötjük ide, és utána mindegyikhez végig kötjük a UV-nál, ugye? Jól emlékszem. Majd mindjárt kiderül, jól emlékszem-e. So we were able to edit it in the instance of this material. Ja igen, jó, oké. Now I could recreate this from scratch for m_landscape, or I can highlight all of that, press Ctrl and C, go back into m_landscape, and Ctrl and V it. Now I can plug this up to grass, and also I want to plug this up to the normal map of grass, which is right here. So if you remember, Just the grass. both this texture and this texture handle grass, since they're both being fed into the grass layers of the layer blend node. So press apply, and we won't notice any changes since we have to create a material instance of our layer. Így, egy material instance. Jó, kezdem érteni, hogy miről van szó. Így 3 óra 20 perc után. God damn, boy. Jeez Louise. Okay. Alright. We need to create. Na, menj onnan. Shift. Haló. Így, oké. Így vagyok. De mind a 4-hez be kell később, mert hogyha a Rustot is szeretnéd, vagy a Rusthoz lenne külön material instance. Na mindjárt kiderül. Totál mindegy. Jó, mert akkor, hogyha a sarat fested le, akkor a sárnak is aktívan kell állítódnia a normál mappal. Mert hogyha normál map nincs állítva, de a sár méretét állítod, akkor máshol tolja ki a sarat, mint ahol az megjelenik. Érted? Érted? Igen. Na, várj. Na. De landscape, nem. Mert ő még nem tartott, ahol mi tartunk. Igen, landscape material, és akkor ebből kell nekünk egy material instance. Így, és akkor amikor rákattintok ide, oda behúzom a material instance-t, aztán azt megnyitom, azt lehúzom ide, visszajövök ide. Várjál, hol a landscape material. Várj, a scale parameter, igen. Az most rosszból csináltam. Mert itt nincsen scale. Várjál. Rolling, nagyon szépen köszönöm a follow-t. Landscape month. De, bazd meg, ebbe kéne lennie scale-nek. Mert ott van a parameter. What the fuck? Landscape and apply to the landscape. So right click, go create material instance, and drag this material instance onto our landscapes with the landscape selected. So just igen, ugyanezt csináltam én double is. click on our instance. És neki ott a size. Undock it. What the fuck? De miért? Jó, akkor próbáljuk meg anélkül, hogy bekötném ide. Nézzük meg. Te melyik vagy? Rust. Jó. Nézzük meg, hogy itt basztam el valamit. Igen, itt basztam el valamit. A kurva életben. Oké. Neked volt igazad, Parcsi. Paradicsom állat. Paradise. Jó. Csak szólok, na jó. Oké, és akkor size. Jó, várjál, azt mondja, hogy content. Starter content. Man. Hol van a mannequin? Várjál, akár. Azt hiszem, hogy az megvan nekünk már. And can we change size reference score
mannequins. Many. Úgy van bent. Vagy many. Nézzük meg. Könyvünk ide, hogy all és many. Nem, ilyen nincsen. Akkor add. Hello. Drag that out to get a human size. Content characters meshes. Na nézzük, van-e ilyen nekünk? Nincs. Reference to compare our landscape textures to. And we can place them right there. So this human to you can do character project, add to project. A mannequin or content to get a human reference. You want to come up to add and add feature or content pack. Feature or content pack. Content add, aha. Igen. Oké, mire megyek? And select the third person. Third person. Add to project. Aha, oké, itt van many. Jó. Üj, de benéztünk. Oda a láb közbe, kérem. Jó. Aha, na így, alakulunk. A lábához képest alakul a fűméret. Nem, ez még mindig kicsi. 0-1. Valahogy így. Ja, nekem is fönn van a Rockstar Games itt, hogyha ha majd Red Dead Online-ban fogunk együtt vadulni, akkor hát ja, muszáj lesz elindítanom a RaveOS-t virtuális gépen. Jó, na, akkor meg vagyunk ezzel, kérem. Ott a... De miért ez jön be először? Miért kell kettőt nyomjak? Jó, kettőt kell nyomjak, jó. We can see the Okay. that. Igen, beteszi, igen, átjön ide, jó. Click size of my texture by decreasing the tiling. So instead of 1, let's try 0.5. Okay, that looks better. Maybe even 0.3. Okay, I really like 0.3. So this was beforehand at 1, and now this is the tiling at 0.3, which makes the landscape look better. Now I also want to add in tiling features for our dirt. Oké. Ugyanezt lemásoljuk és külön bekötjük. Jó. Oké. Azt most bezárom. Jó. Így, és akkor ezt pedig ide kötöm be, meg oda kötöm be. This, press Ctrl C, Ctrl V, and paste it right there, and plug this up to dirt, and plug this up to normal map. But if I press apply and go back into our material instance, we have a pretty big issue right here. And that is, now our size controls both, now let's come over to the dirt, controls both our grass and dirt. And we want to control those independently. And the issue is in Unreal for material parameters. Hány gigabyte-ra teszik a gép eddig? 11-et. 11,4-et. Az Unreal Engine 2862 megát teszik összesen.
Nem ilyen randavas ember. Honnan tudod, Pari? Te is bandáztál a Marikával? Bazd, Marikát le kell tiltsam. Szabadidőről. Ja, 11,4 gram van tele, kérem szépen. Unreal Engine, OBS, LibreWolf, Free2, Anti-malware services execute. What the fuck? A Windows úgy gondolja, hogy ő képes anti-malware. Ez vicces, ez vicces. Dehogy is az Unreal Engine az kurvára hatékony ramügyileg. Azt nem tudom, hogy a videókártya az mennyi ramot eszik. Várjál. Starter, Afterburner. Feltesszük. Nézzük mindjárt, hogy videókártyán mi a helyzet. Ja de, várj egyszer, elkenyedítsam. Na, jó, oké. Ctrl-C. Ctrl-V. Replace. Continue. Jó. És akkor most megint. Jó, most már a rendes profilbeállításokra jött be, és 5300 megabyte van. A 16 GB-ból 5 GB memória van használva a videókártyán. Hát ott is azért még a 60% azért üres. Gyerek, az Unreal Engine ahhoz képest milyen keményen durva, azért elég hatékony, azt kell mondjam. Two parameters with the same exact name, then they're gonna be treated the same within the material instant. Jó, akkor izé kell nekünk. GPU crashed. What? No! Crash. Ja, mert fölraktam a izét. Ó, bazeg. Ó. Remélem mentettünk, gyerekek. Aha. Ha megy a izé, ha megy az Afterburner meg a Riva Tuner, akkor nem megy a izé. Akkor nem megy az Unreal Engine. Jó, Riva Tunerrel nem lehet használni a dolgot. Jó. What? Nem mentettünk! Ja, de jó. De, mentettünk, jó. Oké, akkor csak menit kell berakni ide. Landscape material. Hol van itt a materiál? Aha. MI. Ott a size, igen. 03. Dir. Jó. Ctrl S. Jó, azt elmentjük. És akkor a landscape material, ez az, ami kell nekünk, ugye? Ja, aha, igen, itt akkor még nincsen megcsinálva izé. Jó. Ctrl D. Behúzzuk ide, azt bekötjük oda, ezt átkötjük ide. És akkor ennek az lesz a neve, hogy Scale. Grass Scale. Ennek meg az lesz a neve, hogy Dirt Scale.
Apply. Alright. Jó, visszajövünk Shift 2. Paint. Rámegyek, hogy Dirt. Jó. Opa. What the fuck? Ez mitől ilyen smooth? Mert a fű az jó, de a sár az miért nem jó? Ja, várj, lehet a sárnak a izéja. Várjál. A Material Instance, igen, ezt leszedjük ide, visszajövünk ide, rámegyünk arra, hogy Save. Igen, és itt van a Dirt, oda is beírom, hogy 0.3, na most. Aha, jó, oké, meg vagyunk. Fucking meg vagyunk. Shift 1, vissza. És akkor, hogyha aktívan állítjuk a napot, akkor elméletileg az árnyéknak is aktív. Aha, ott. Azaz, aktívan vált az árnyék. Oda néz. Let's go, gyerekek! Fú, de nagyon megy ez nekünk, bazd meg. Szia Zerge, kösz szépen, hogy benéztél, további szép estét. Unknown error. Oda néz. Oda néz. Az hosszú árnyék a javából. Oda néz, milyen hosszú az árnyék. Wow. Oda néz. Jó. Jó, oké. Ctrl S. Mentsünk egyet, mielőtt megint crashelünk. And press Shift and 2 to go into landscape mode. Select dirt because I want to paint a little bit of dirt right next to the mannequin so we can see what grass and dirt look like in relationship to our human scale reference. Now with dirt right there, let's go increase it to 0.3, maybe even 0. Actually, I think 1.2 looks good. So just a little bit more tiling with our dirt. If you are curious how to make a really good landscape material, I do have a landscape tutorial series on my YouTube channel. While it is for Unreal Engine 4, pretty much all of it still applies to Unreal Engine 5. That was the very basics of landscapes. Okay. Now we're going to go over how we can get assets from the Megascans library. So in case you don't know, Unreal already comes with thousands of free high quality assets ready to be used immediately in Unreal Engine. We can get these assets through the Quixel Bridge plugin, which is already installed in Unreal. Before we jump into Megascans, let's make some edits to our world. So first off, I'm going to get rid of my landscape material since I think it's a little bit distracting and I just want to focus on the Megascan assets. So select my landscape, scroll down to the landscape material slot, and let's reset it back to the world grid by selecting the arrow right there. There we go, and I also want to lock my exposure with the post-process volume, so come into volumes, post-process, drag it out, De milyen? and scroll up to exposure. Let's set it to manual and exposure compensation. Notice that there is no change right now because I need to make sure that infinite extend unbound is turned on. Now I can increase the exposure compensation. I found a value of 12 to be pretty good. 12, jó, akkor csinálta. Én nem tudom, hogy ezt most miért akarja, de jó, csináljuk. Jó, kiszedjük a textúrát. Haló? Mondom, kiszedjük a... Na úgy, oké. Jó. Itt van many. Így. De jól néz ki ebbe a fényben. Az öreg many. Jó. Akkor lerakunk mellé post-process volume-ot. Jó, az kimegy oda. Bound. Jó, bekapcsoljuk a izét. Exposure. Hoppá. Manuál, így.
12, enter. Oké. Jó, oké. And I'm also going to raise the position of my sun so we get more light in the world. Okay, so now that the sun was raised, notice that the brightness of the sun also increased. So exposure compensation, I'm going to lower it to 11. To 11. Jó. Oké. Azt akarja a figura, hogy legyen magasabban a nap. Jó. Oké, magasabban van a nap. 11.5. Alright, great. So let's go over how we can get access to the Quixel Bridge library. And getting access is pretty simple. You just want to come up to the add button and then select Quixel Bridge. Now, if this is your first time logging into Quixel Bridge, it might ask you to log into your Epic Games account. Oké. Good. We're in, boys. Hallelujah. Don't worry, it's the same exact account that you created when downloading Unreal Engine. So just go into that, and then you get access to, right now at the time of recording, 16,688 assets, which is absolutely amazing. Now, if for some reason you don't have Quixel Bridge installed in Unreal Engine, then you want to go to the Epic Games launcher van. and come to Unreal Engine Library. Nála hogy volt 16,000? Scroll all the way down to Vault and find the Quixel Bridge 5. Bring up just in case you don't see Quixel Bridge. Now let's open up Quixel Bridge and let's go over a simple example of bringing in a 3D object. So to bring in a 3D object is pretty simple. Number one, you want to find a 3D. Biztos nekem a legfrissebb verzió a Quixel Bridge, bazd meg. Ja, hát ennek a legújabb. Installed plugins, Quixel Bridge, remove. Ja. Nincs. Hogy lehet The object that you like. 2000-rel több? Maybe this rock right here. Then all I have to do is select this rock and let me make my screen window just a little bit smaller. Hold down the left mouse button and drag it into your world, just like if it's an asset from the content browser. And now we have our rock in our world. Importing realistic assets into Unreal Engine have never been this easy. And if I press Ctrl and Space, we can see in our content folder that 2 new folders were created, specifically Megascans and MS Presets. So Megascans contains all our Megascan assets that we get from Bridge. For example, we have a folder called 3D Assets, and inside 3D Assets we have another folder called Mossy Forest Rock, and right here are all the assets that make up specifically this rock right here. Now the other folder, if we go back to content, right next to Megascans is MS Presets. So MS Presets contains all the master materials that Quixel Bridge uses. So if we go out into content, back to Megascans, 3D Assets, Mossy Forest Rock, we'll see that the material that's using is a material instance. So it's not a material by itself. If I scroll down to the material instance, we can see what its master material is, and it's using m_ms default fuzz material. And if I click on the magnifying glass, it's going to jump to its location, which is of course under MS Presets, which contains all those master materials. Okay. And you also notice that we do get a bunch of parameters. So we're going to go over all the main material parameters that Quixel Bridge provides to us, which we will use consistently. So to begin, let's go over albedo controls. And I'm going to move my window off to the side so we can better see our assets. So albedo tint does exactly what the color tint does that we just created for our own master material. So I can completely change the color of my asset. I'm going to press cancel since I don't want to make any changes to my color right now. And below that is albedo controls. Now we don't see any albedo controls right now since I need to click on the triangle icon to get a drop down. So right here we have saturation, brightness, and contrast. And they all do exactly as you would expect. Saturation increases the saturation of our asset.
bring it back to its default value of 1. Brightness controls how bright the asset is. And this is probably the parameter I use the most with Megascan assets, especially if I'm trying to get a lot of different assets to blend together well. I'm going to try to control their brightness to make sure they all have a similar value to each other. And below that is contrast. And all of these have a default value of 1. Now below that is metallic. Generally, I don't have to play with it because this asset isn't metallic. But if you do want to override one of the metallic behaviors, for example, increase the base metallic from 0, which is what it should be since this asset isn't metallic, to 1, and then bring metallic map override to 0. Now we can see that the asset is metallic, although I wouldn't recommend you to do it, but it is good to know that those options are there. So I'm going to reset them to their default value. And then below that is roughness. So roughness controls how shiny the asset is, exactly what we learned about during the PBR section of the material chapter. So max roughness is at 1. If I bring this to 0, then the rocks have no roughness and are really shiny. I'm going to bring back the roughness by setting it back to 1. Below that is normal strength, which is like the flat and normal. Although now if we increase normal strength, the normal increases, and then if we decrease this to 0, then the normal map has no effect on our assets. So obviously we do want to leave this at 1, so the normal map has a little bit of an effect. So there's still a bunch of other parameters that we could play with, but these are all the main ones that are needed for props just like this. Now, let's go over how we import a surface material, which is different from a prop since surfaces are good for a floor like this cube and not necessarily meant for specific props. So let's go into Quixel Bridge and let's find a nice surface. De hogy van nála 16.000? Amikor nálam 14.508, azóta töröltek 2000-et? Ez hogy lehetséges, hogy nála 2000-rel több dolog van, ami a Megascan Library-be elérhető? De most úgy őszintén. Ez hogy lehet? For example, brick, decorative brick wall, and we could click download, although I do want to go over the different quality options. So right now it's set to highest quality. We have low, medium, high, and highest. Low quality is 1K textures, medium quality is 2K, high quality is 4K, and highest quality is 8K. So I think generally, unless you're really trying to go for the best looking render as possible, I wouldn't go with 8K textures. The highest I would go with is 4K. And click download. Jó, 4K az elég. Jó, akkor nézzünk valami textúrát. Nézzünk valami textúrát. Surfaces, essence, plants, surfaces, decals. Legyen surfaces. Legyen gravel. Jó. És mondjuk legyen ez. Oké. Jó. High quality sign in. Fuck. High quality, download. Mikor jön a videó? Június 30. Érdekes. Azóta lehet, hogy töröltek 2000. So you're gonna have to wait for this to download. And once it is done downloading, simply click the add button. Immediately, we will see that our content browser opens up and we get our material right there. The material functions like any other material. You can drag it and let go to place it on an object. So now we have our brick in our world. I can select this brick
and open up its material instance to see what parameters we have, and the parameters are pretty much exactly the same as beforehand, except I want to point out what global does. So global controls our tiling. If I click on tiling offset and then click on the drop down, we see tiling X and tiling Y. If I want to tile it more on the X direction, I can increase this. If I want to tile it more on the Y direction, I can increase this. Or I can decrease the tiling in the X and Y to make our texture larger. I can even offset it, so move this texture in the X or Y axis of our object. The material functions like any other material. You can drag it and let go to place it on an object. So now we have our brick in our world. I could select. Nézzük, hogy kicsit bejelentkeztem, mi a helyzet. Nem, ugyanúgy 14.588. Hát akkor azóta töröltek szerintem belőle. Azóta tűrültek belőle. Jó. Itt van a Material Instance. Tiling. Jó, rotation. Bazd, így is mennyire részletes ez az egész, nem? Oda néz, milyen közel kell jönni ahhoz, hogy elkezd pixeleket látni. Azért brutál keményen részletes a cucc. Nagyon durva. Brühű. Jó, nézzük a koma az mit csinál még. Select this brick and open up its material instance to see what parameters we have and what global does. So global controls our tiling. If I click on tiling offset and then click on the drop down, we see tiling X and tiling Y. If I want to tile it more on action, I can increase this or texture larger. I can even offset it, so move this texture in the X or Y axis. We even have the ability to rotate the values at once, then click on the top arrow. And here is a neat trick that I do want to point out. Let's say you want to go to the folder that this asset is located in, but you don't want to have to navigate to that folder manually, go through all your content folders and try to find where this asset is located. Well, what you could do is in the details panel, click on the magnifying glass right next to that object, which will jump to that location. Or the shortcut is to press Ctrl and B at the same time to jump to that object's location. So if you select any object. Szóval, hogyha bármilyen tárgyat kiválasztok, és annak a textúrájához szeretnék ugrani, Ctrl-B, és azonnal megnyílik ott a Content Browser. Jó. For example, the human reference, press Ctrl-B, it's gonna jump to that location. Lapos kép, hát de láttad az árnyék, hát nézd már meg, Norbosz. Ha nem látod az árnyékot? Mindegyiknek ott az árnyéka. És ezt a normál mappa, hogyha van a normál mappa, aha, itt van normál, nézd meg, följebb viszem, oda néz. Egyre kijjebb tolja, vagy egyre laposabbá válik. Most, hogyha elviszem mondjuk -10-ig, akkor meg besüllyednek. Mert ugye a normál map az, ami megmondja neki, hogy mennyire ugrik ki, vagy mennyire süllyed be. És most visszaviszem +10-re, akkor látod? A süllyedésből egy kilógó kavics lett, amin ugyanúgy megakad a fény. És hogyha most elkezdem vinni a napot, akkor ugye délbe nem nagyon van árnyék, viszont ahogy elkezd egyre jobban lemenni a nap, úgy lesz egyre komolyabb az árnyékunk, és nagyobb szögű. A süllyedés. Ráközelítve mozgassam a napot. Jó.
Ez nem 3D modell, csak van hozzáadva egy normál map. És a normál map az, ami eldönti, hogy mekkora mennyiségben akad meg rajta a fény. Azaz lóg ki fölfelé, vagy süllyed befelé. A mínusz vagy plusz értékekhez képest. Egyébként. Nézzük a albedo. Nézzük, mi van akkor, hogyha mondjuk a színét változtatom. Legyen egy marsi tájkép. Oda néz. Már is a Marson vagyunk. Opa, túl gyors a kamera. Itt vagyunk a Marson. Vagy, várjál. Directional light. Light color. Átrakom narancssárgára a fényünknek a színét. Oda néz. Itt vagyunk a Marson, bazd meg. Várjál, azt mondja, hogy... Hoppá. Boom, még nagyobb hely. Itt vagyunk a Marson, kérem szépen. Támad a Mars. Ja, igen. Ctrl-Z, Ctrl-Z, így, még egyszer Ctrl-Z, Ctrl-Z, jó, fényt visszaraktuk. Most Ctrl-Z, visszaáll a színe a kavicsnak, oda néz. És ez mind aktívan, gyerekeket, bassz meg az Unreal Engine, és még így is, hogy ennyi mindent állítottunk, meg ennyi mindent átvariáltunk, 10,8 kevesebb ramon van foglalva, mint az előbb. Ez nagyon komoly. Unreal. Hát ez tényleg unreal, hogy ez a motor ez ennyire hatékony. Komoly. De várj, mi van akkor, hogyha mondjuk valami más textúrát szedünk le a Megascanből? Pixel Bridge. You're offline. What the fuck? What the fuck? Jó, surfaces. Nézzük, bark. Mondjuk ne izé az. Ground. Mohát, nézzünk mohát. Mit nézzünk? Talaj, fa. De mi vagy? Update via launcher. Akkor csak van valami izé, meg a scan update. De hol? Installed plugins. Pixel remove. Pixel is running. Na várjál, akkor mentsünk el mindent. Nézzük meg, hogyha update-eljük, akkor mi van. Save all. Azt elmentjük, Ctrl-s rámentünk a projektre. Okay. Install running. Ja, ott van, oké, update, jó. És lehet sátani alkut kötöttek a készítők? Az a baj, bazd meg, hogy ez az állítás sokkal közelebb áll a valósághoz, mint amennyire kéne neki kurva életben. Jó, akkor ezt bezárom. Unreal Engine. Jó, lefrissítettük a Quixel Megascant. Igen, Unreal Sensei. Az 5950X mennyivel gyorsabban tölti be a dolgokat, mint az 5600X töltötte. Jó, landscape, így, oké. Akkor Quixel Bridge. Na most mennyi asset lesz? 13.000 szám. What? Tűnnek el, bazd meg a dolog. Frissítesz és azonnal kevesebb dolog elérhető. What the fuck, dude? Snow! Na nézzük. Mixed.
Melyik legyen? Izlandi. Snowro, igen. Snow covered, igen. Dirty trampled snow. Snowy road. Snowy road, nézzük meg ezt. High quality, yes. Add. Jó, és akkor behúzzuk ide. És nézzük ezen is mennyire faszán megakad a... Jó. Nézzük a normál map. Roughness 0. Most elvileg ennek chill, vagy metallic. Aha. Jó, metallic az nem kell. Roughness sem kell igazából. Egy icipit csillogást közöl csak, az teljesen mindegy. Normál map. 10. Uff, oda néz. Káposztát is tudja tölteni? Valószínű amúgy. Nem kizárt. Nem kizárt. Gyerek, nagyon komoly, hogy ez bazd meg azonnal megy. Ez az egész, ez live, valós időben rendereli mindent. Azt nem eszik 11 GB-ot, úgyhogy közben megy az OBS meg a stream meg minden. Wow. Wow. Elég komoly. Oda néz. Brutál. Szia, okám. Jó, na. So that is a shortcut that we will be using a lot, especially when we're creating our medieval village. Now I think is a good time to go over the foliage mode. And to go into foliage mode, simply switch from select mode, below landscape to foliage. So foliage mode is great because it allows us to paint foliage around Alga. Niki, te vagy az új alga felelős. Twistit ki kell rúgjam. Twisty aranyhal memóriával lett megáldva. Vagy megátkozva. 2, 4, 6, 8, 9. 10 spirula a spirulinából. Jó. Addig nézzétek az előző Unreal Engine-es hátteremet, gyerekek. Jó. 2, 4, 6, 8, 10. Jó. Bazd meg. Ez nem én voltam. Energiaitalos doboz? Dehogy is. Én nem iszok energiaitalt, és ezek sörös dobozok voltak. Életmentő ampulla. Jó, foliage. Jó, azt bezárjuk, akkor átmegyünk. Foliage, oké. Okay. Drop foliage here. De most van nekem foliage alapba betöltve? Very quickly and populate our world with grass, trees, rocks, and pretty much all the small assets you would expect to be in an environment.
Now I'm going to press Shift 1 to get out of foliage mode because we first need foliage. And where are we going to get our foliage? Hopefully you could guess, Quixel Bridge. So in Quixel Bridge, come to 3D plants, and we have a bunch of plants to select from. I specifically want to find fern, just as an example, although you could pick any of the plants that are available to us. And I'm going to select common fern. Now, just like when we were downloading the material. Fern. A páfrány, a fern. Na nézzük meg, hogy a fern, az hogy néz ki. Fucking fern. Gyerek, le lett frissítve, és azóta eltűnt. Tehát, egy 3500 dolog eltűnt, amióta frissítettünk, bazd meg. Wow. 3D plants, ferns. Ez mi ez? A common fern. Aha, oké. High quality, add. Add. Oké. Akkor ezt bezárom. Basszad, ez egész jól néz ki. És akkor ezen is aktív állítódik a... Ja, figyeld, beszarsz! Opa. Komoly. Kicsit kilóg innen a havas környezetből. A havi páfrány. Senki nem látta. Még ez a szerencse, nem? Oda néz, a havi páfrány. Tegyünk ide boborján lábához is. Oda néz. Boborján benőtte a gaz. Azért elég minőségiek ezek a megaszkenek, nem? Oda néz, boborján lávára is milyen árnyékot vet, figyeld. Beszarsz. Oda néz. A havi páfrány. Az figyeld, ekkorára kinagyítva, jó de kemény, figyeld. Wow. És full közel bezumoltunk, és még ott is ott vannak ezek az erek, meg mindenek a... Wow. Boborján kilóg. Hogy várjál, nyújtsuk meg. Kövér Bobby? Boborján itt áll a növényzetben. Krétakori ős páfrány. Így, figyeld, Bobby ott áll középen. Kapsz még levegőt, haver? Júj, de kemények. We have different quality options. So I could use low quality, which is 1K, medium quality 2K, or high quality, which is 4K. And I'm gonna stick to high quality right now. T-Rexet tegyél mellé. Na várjál, nézzük, hogy a Quixelben van-e izé. Quixel, Dino. Nincsen benne Dinosaurus. Castle Ruins. Várjál, figyeld. Gyerek! Nézd csak mik vannak. Lépcső, vezessen fel lépcső valahová. Oda néz.
Mossy Chapel Arch. High quality. Nanite, az kell nekünk, nanite. Mennyi helyet foglalnak ezek a megaszkenek egyébként? Documents, Unreal Project, 2 GB lófasz. Add. Jó. Bezárjuk. Átnézünk ide. Static Mesh. Jó. Kiszámolja a dolgokat. Aha, ez csak egy irányból nézhető. Jó. Így. Fiú. Gyerek, de ennek is milyen minősége van, figyeld! Bazd meg! Wow! Várj, és mi vagy, ha másik oldalról süti a nap? Wow! És ez mind real time. Oda néz. Wow! Az őspáfrány benőtte a bejáratot. Várj, akkor ezekből csináljunk itt valamit. Indítsuk el a fantáziánkat. 3D assets. Várj, mit írtam be az előbb? A dino helyen? Mi volt az, amit beírtam? Várjál, Castle Ruins, nem írtam be semmit, itt volt. Jó, azt mondja, hogy nanite, így. Azt leszedjük. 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 Leszed. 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 Oké. Okay. Jó, amíg ezek lejönnek, kiugrok WC-re.
Jó, na és akkor add. Jó, kihúzzuk oda. Oké, add. Kihúzzuk oda. Add. Ezt is kihúzzuk oda. Aztán add. Ezt is. Jaj, de jaj, rossz dolgot húztam ki oda eddig. Bakker. Oda. Kihúz. Karpizon, nagyon szépen köszönöm a manát. 10-30-am, ha bírnál, dolgoznék az Unreal Engine-nel. Uff, oda néz. No. Jó. Na már ez, most ez jön. Oké, azt is kihúzzuk oda. Oda lerakom. Átforgatjuk. Jó. Oké. Az is kijön oda. Na várj, közben nekem meg kéne ígyam a cseppeket. Jó. Oké. Ezt is kihúzzuk oda. Oda néz. Fú, gyerek, ebből mondjuk komoly dolgokat fogunk tudni építeni. Ez most te voltál, akkor most te jössz. Azt is kihúzzuk oda. Azaz, oké. Jó, akkor most ő jön. Az is ki lesz, mindent kirakunk oda, mert ezek mind nanite textúrák, ami azt jelenti, hogy nem, ezekből hiába lesz mondjuk 100 millió a képen, akkor sem veszítesz semmi FPS-t, mivel nanite. Ezért olyan, mint a variable refresh rate, nem a variable refresh rate, a variable rate shading, az, hogy mi van a képen fókuszban, minél nagyobb fókuszt kap valamilyen tárgy, annál nagyobb számolási teljesítményt kap az elem. Nanite-nál meg minél távolabb van valami, annál kevesebb poligonból áll, minél közelebb megyünk, annál részletesebb. Nem vesztesz egy darab FPS sem. Brutál kemény. Jó, téged is kirakunk ide, így. Oké. Téged is. Mondjuk oda. Fú, ez mennyivel gyorsabb az 5950 XL, mint az 5600 XL volt annak idején. Vaze. Jó, oké. Akkor most megisszuk a kisvirágú füzikecseppeket. Amióta nem nyomok semmi más, csak gyógynövényeket, azóta annyival jobban érzem magam, hogy az valami hihetetlen. Ja, és akkor ez meg ma megvolt. Ja, igen, mert ez volt az előbb. Jó, oké. Akkor ezeket most bezárjuk. Na, ezekből most építkezünk. Csak előbb kicsepegtetem a füzikét. Öt, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oké. Vágott csótány. Vágod? Csótány. Jó. Jó. Akkor ezek a cseppek is megvannak. Akkor még kell 2x10 ebből, meg kellnek a kapszulák. Egy pillanat. Jó. Uno momento, por favor. Pari, nagyon szépen köszönöm a manát, és üdvözlök mindenkit, aki most csatlakozott be. Sziasztok! Welcome to the channel! Whisky, nagyon szépen köszönöm a follow-t, örülök, hogy benéztél. Welcome, welcome, welcome! Jó, na várj, ezek megvoltak. Így. És akkor ez jön ide, az ide, oké. Jó, na. Akkor kérem szépen, ebből csináljunk valamit. Ebből csináljunk valamit. Micsoda? Texture streaming pool over budget. És akkor várj, azt mondja, hogy... texture streaming. Félre utána egy pool. Nem, ilyen nincsen. Várj, build all levels. Nézzük meg. Jó. Lighting data. De miért vagyok over budget? Hogy adok neki több izét? Várjál. Igen, build lightning. Jó. Clear. Oké. Settings. Project settings. Budget. Ide beírom. Nem, bazd meg, ilyen nincsen. Akkor várj, beírom, hogy pool. Viktor, neked is nagyon szépen köszönöm a follow-t. Fix style pool size. Texture streaming pool. Várjak, beírom ide, hogy streaming. Hogy adok neki több memóriát? Nem. Streaming distance factor. Nem. Texture streaming. Mesh streaming. De hol a pool? Na várjál, akkor nézzük meg úgy, hogy... Így, az... hogy Unreal Engine Texture Streaming Pool Size. Texture Streaming Configuration. Streaming Pool Size, ez kell nekem. Copy. Ctrl V, igen. És akkor ide mekkora számot írjak be, mekkora lehet most. Most azt, hogy 800 megával vagyunk fölötte. Megabyte-ban. Aha, 0. Legyen unlimited. Dear. Így.
Oké. Unlimited power! Oké, akkor ezt beraktuk nullára. Szuper. Fucking szuper, kérem szépen. Easy fucking peasy. Jó, na, akkor építsünk ide valamit. Mondjuk ezekből az oszlopon, hát nem is tudom, oszlop, mivel kezdjünk? Nézzük meg, mi van, hogyha ezt rakjuk oda. Várjál. Így. Aha, oké. Valahogy így. Uff. De jól egybeolvad, kérem. Gyerek. Ez mi kemény? Oda néz, milyen részletes textúra, bazd meg, azt itt editelem az egészet, bazd meg, real time. Wow. Na mi van még? Aha, egy ilyen faldarab, nézzünk egy ilyen faldarabot. Kidurrantjuk az égig. Oké. Nem kell feltétlen mindennek egyforma méretűnek lenni. Ezt kitoljuk ide. Na. Ez már a vég, gyerekek, ez itt a vég. Aha. Így. Hoppá. Így, valahogy. Hogy ez legyen mondjuk egy kicsit nagyobb, így fölfelé. Ne legyen minden annyira egyforma. Várj, azt mondja, hogy Dear Directional Light, és akkor mondjuk színezzük át a fényt egy kicsit ilyen zöldesre. Nem kell nagyon. Mondjuk így. Jó, oké. A padlóra tegyünk valami materiál, grass. Csak hirtelen, ja, tegyük be ezt, oké. Oda néz, alakulunk. Bassz meg, milyen részletes a textúra, te jó ég! Oda néz, az a variáció, meg minden. Wow! Wow! Rakunk ide is egy ilyen izét. Óriás dinoszauruszok korabeli páfrányt. Oda néz. Már is mennyivel durvábban néz ki. Gyerek, ez lehet, hogy egy új izé, egy háttér lesz ehelyett. Csinálunk egy új hátteret ehelyett? Egy prehisztorik háttér? Oda néz, kinő a izé a sziklafalból, gyerekek. És még mozog is? Nem, ez statikus. Na várj, nézzük milyen elemek vannak még itt hátul. Aha, oké, legyél te a következő. Megnövesztjük, azaz. Aztán meg eltoljuk erre kifelé. Hoppá. Ezt hova kéne tenni? Mondjuk valahova. Oda. Így. Várjál, tudod mit? Így. Ott már kicsit megsüllyedt a talaj, kérem. Mondjuk átsüt rajta a fény. Hol jön át a fény?
Hol jön át a fény? Ja, hogy üres a modell hátulja. Aha, jó. Nem baj. Figyelj, akkor ezt megoldjuk úgy, úgyis előtte lesz a kamera. Akkor teszünk ide shape, cube, igen. Ide lerakjuk, így. És akkor... Aha. Ez csak kicsit közelebb. Úgy, már nem jön át rajta a fény. Szuper. És ezt igazából nem is látjuk ott mögötte. Kéne új háttér, valami világosabb? Legyen ez a prehistoric. Na jó, várj, akkor tegyünk le egy kamerát. Jó, lerakunk egy kamerát, mondjuk, mit tudom én, ide. Focal length, legyen mondjuk, mit tudom, 20 mm, így, legyen egy kicsit szélesebb. Jó. Hova tegyük le a kamerát, gyerekek? Valahogy így. Ó, kellenek majd valami trópusi fák is a háttérbe. Hogy legyen a kamera? Mondjuk valahogy így. Jó, azt oda kipináljuk. Jó, nézzük meg, hogy milyen fényviszonyok között lenne ez a legjobb. Mondjuk mi van, hogyha innen süt? Így. Ha? Mit szólunk ehhez? Mert akkor itt ezen a sziklafalon is azért pengén. Na, figyelj, akkor mondjuk ebből csinálunk egyet, azt elforgatjuk így, kicsit lejjebb visszük, meg megdöntjük mondjuk arra. Hegyfató, tigris denevérek? Aha. Jó, akkor várjál, átmegyünk Landscape Tool, Sculpt. Jó, mondjuk legyen így. Akkor mi lenne, hogyha mondjuk így. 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 És akkor vizet hova tegyünk? Mondjuk legyen mondjuk itt előtte víz végig. Mit szóltunk? Csoki ropi körhinta. What the fuck? Jó, akkor Shift 1, nézzük meg, hogy Shapes, Plane, jó. Ezt nem látja a kamera? Haló? What the?
Ja, jó, még a kamera mögött vagyunk. Oké. Okay. Bazdmeg, mindig nem látja a kamera. What the fuck? Ja, mert ez a Sky Atmosphere. Fuck! Akkor várj, hol van a plane? Itt a plane, az hol van? Haló? Hova lett a plane-ünk? Move to. Nem. Pin, nem. Hogy megyek oda? Várjál, double click. Aha, itt a plane. Jó. Aha, és hol van a map? és hol van a map? Jó, akkor azt mondja, hogy ja, ettől elbúcsúzunk. Itt. What the? Na várjál. Cube. Hogy jöttünk el ilyen messze? Bazd meg. Jó, oké. Visszajöttünk. Na várjál, akkor... Shapes. Plane. Oda lerakom. Aha, ott a plane. A picsába. Jó, akkor azt megnyújtjuk erre, megnyújtjuk erre, így, oké. Talán egy picit, mondjuk valahogy így. Bazd meg. Jó, és akkor nézzük, van-e valami basic water? Lake vagy ocean? Hát nézzük meg melyik. Jó, akkor most leteszünk egy planar reflection-t. Azt lerakjuk ide. Így. Ezt kinyújtjuk. Így. A planar reflection. Show preview plane. Plane. Mi van, hogyha lake? A tó az milyen? Szia Viktor, én nagyon jó vagyok, köszönöm kérdésedést, te. Várj, ez a planar reflection, ez ennek kicsit jobbnak kéne lennie. Yeah. Project settings. Planar. Restart. Jó, restart. Save. Így 6500 shadert kell újra számolni, azért az, mondjuk az komoly. Ilyenkor a proci is vízhűtés alatt 60 fokos, 61 fokos a proci így. Nézzük milyen kihasználtság van ilyenkor. %. Meg vagyok unatkozok, de ha nézem a streamet, úgy gondolom nem fogok unatkozni. Hát remélem, hogy ez így lesz. Remélem, hogy jól fogod érezni magad közöttünk. ,4 GHz. Az még egy kicsit csalás egyébként. Mert az nem igaz.
Gyerekek, itt micsoda alkotásba fogtunk bele, már megint. Na még 4000 shader. És most 13 giga ramunk van tele. Wow. Ja, még mindig 61 fok. Mondjuk elég furcsán használja a szálakat, nem? Gyerek, erre a 6000 shaderre azért vártunk volna egy darabig. Az 5600X-el. Niki mindjárt megszól, hogy be kéne tegyek egy rózsaszín unikornist a jelenet közepére. Now let's download it. Ja, hogy ez a... Ja, oké. 2554. Csak egy darabig? Hát ja, mondjuk komoly. Azt már kértem, azt mondja. Nicolette. Rózsaszín mániás. 11 éves. Na. 2000 alatt vagyunk, kérem szépen. Tavi rózsát a vízre? Azt még ki kell találni, hogy blueprinten hogyan lehet megoldani azt, hogy a víznek a hullámaira reagáljon a rendszer. Azt még ki kell találnom, hogy a víz fizikát hogyan oldjam meg egyáltalán. Mert a vízfizikát is meg lehet oldani, hogy lehet majd betenni mondjuk egy vízesést úgy, hogy ha belerakok a víznek az útjába mondjuk mit tudom én 2-3 sziklát, akkor reagál rá a víz. Azt is meg lehet oldani. Világító Minecraft felirat. De biztos, hogy kell nekünk egy ilyen trópusi háttér ebben a nagy melegben? Szevasz gombos, hello. Ja, majd betelepítjük a vizet is, csak még rá kell jönni itt a dolgokra. Mert ott már blueprintelni kell, ott meg kell adni fizikai tulajdonságait a víznek, utána a víznek a fizikai tulajdonságaira reagálnia kell egy-két dolognak. Úgyhogy az annyira nem egyszerű, de hát gyerekek, rá fogunk jönni arra is. Mi a helyzet? Közöd? Mi van hozzá? Jó van már. Mi van, mesterszakács? Kibulisztad magad? Ó, és még itt is van 7300 shader. Amit meg kell csinálni a rendszernek. Erre hol vagyunk? Rave map, maps, landscape. Ide jövünk. Mennék vissza. Jó, de hát a bulizásból is megárt a sok, nem? %. Lol. 58 fokos a proci, eközben.
Pedig ugyanúgy 60%-on vagyunk. Húban nem kevés shadert kell kiszámolnia. Csak néha sok a sok buli. Hát... Érdekes, hogy a 2-es, meg a 4, a 6-os szálat mennyire dolgoztatja, az összes többi meg igazából nézzük, az 1-es szál, ez a szál, azok csücsülnek, bazd meg. Megy a matek, jaja. Loading landscape. ...64% a proci. Wow. Hát ez full 100-on pörgette volna az 5600X-et, az 100%. Ja nem, csak 64. Nagyban függ, hogy mit eszel és iszol. Hát ha ott valamit eszel, akkor utána nem nagyon iszol, se eszel. Jó, kell majd adni egy kis bloomot, kell majd egy post-processing volume, annak kell majd adni bloomot, meg kell változtatni majd az égboltnak a színét, meg az árnyékokat. Jó. Jó, trópusi háttér mellett döntöttünk. Már nem tudom, hogy a trópusi háttér az jó-e ilyen melegbe, de legyen, bazd meg, legyen. Mert ugye ez még egy kis tündér tavi háttér, ez amit csináltam még annak idején, de ugye ez is Unreal Engine-ben készült. Unrealban. Bár mondjuk ez még az Early Access, a beta verzióval készült ez a háttér. Azt a gyerekek, hát ez el fog tartani egy darab. Itt a shaderök. Esőt nem tudom, hogy kell még csinálni. Esőt még nem tudok csinálni. Bózd meg. Hát meg kell tanulni, dikaz. Hát ezt csináljuk, gyerekek, nem? Ezt csináljuk. Itt megy figyelj, az 5 órás tutoriálból végigcsináltunk 2 óra 24-et, majdnem 6 percre vagyunk a felétől. Azért az nem gyenge, kérem. Azért az nem gyenge. Kérem szépen. Kérem szépen. Annak, akinek van tier 2-es szubja egyébként, a 10.000 kilobit per szekundumos képminőség, az sokat javít a stream minőségen? Gyerekek, Gombi, te tier 2 vagy? Szóval hol látom? See more. Ja, Niki, te... Ja? Gombi is tier 2. Nézd meg te is, Gombi, létszi, hogyha PC-n vagy. Az meg 1080p plusz? Igen. Hogy az mennyit tesz hozzá a stream minőséghez. Ráviszem az egeret a badge-re? Ja, igen, igaz. Telon vagyok? Hát jó gáz vagy. Akkor nézd meg ott milyen. A reaktort. 13,5 giga ramunk van csak tele. 13,5 giga. Na de várjál, a processzorunk, igen, az 68%. Most vagyunk 58 fokon. Hát ahhoz képest, baszki, hogy mennyi minden van a képen, meg hogy milyen részletes.
Hoppá, benn vagyunk. Hoppá. Benn vagyunk. Play. Aha, oda néz. Nem tetszik a víztükör. I don't like it. Nem tetszik. Nem tetszik. Mit szóltok a víztükörhöz? Szerintem nem az igazi. Várjál, planar reflection. Itt valamit a planarra kellett ám küzdeni ám, hogy az izé rendering visible. Hát... Nem tudom, nekem ez a reflection ez egyáltalán nem jön be. Ez nem az igazi. Ki kell találni, hogy ezt hogyan kell megcsinálni igazából. Nem olyan rossz, hát én szerintem annyira nem jó. Hát miért ahhoz képest, hogy itt milyen részletes a tükröződés, ahhoz képest itt ez most nem volt jó. Nézd meg a bagolynál is. Minden egyes víz fodrozaton ott van az árnyék, meg táncol. Itt ahhoz képest, hát ez kutyafasza. Szerintem. Nézd a kis lámpásoknak is a fénye. Hát ez itt kutyafasza ahhoz képest. Jó, mindegy. A vízzel foglalkozunk majd később. Mert most veszem észre, hogy ez bent van a képben. El kell tolni ide. Jó, így már nem lóg be. Oké. Na, akkor. Kérem szépen, nézzük milyen assetek vannak még itt. Jó, nézzük, te mi vagy. Aha. Jó, téged elforgatunk mondjuk erre. Oké, kitolunk. Mi is tudom. Jó, azt berakjuk oda. Azt tetszik ott. Oké. Azt kirakjuk úgy oda. Oké. Jó. Várja, ezt, hogyha mondjuk lemásoljuk, és elrakjuk valahová. Annyira nem néz ki rosszul az ott, szerintem. Világítós bagyot, ez az a háttér, amit az előbb láttál. Az a háttér, amit az előbb láttál, az ugyanúgy Unreal Engine-nel készült, csak az még a beta verzióval. Béka verzióval. Na jó, abba hagytam a kreténkedést. De hogy hagytam abba? Jó, akkor itt van még egy ilyen is. Jó, fölnagyítjuk. Oké, kilőjük oda előre. Jó. A téged hová tegyünk? Téged hová tegyünk? Mi lenne? Így ez hogy néz ott ki? Majd kell ide több fény szerintem. Ez tetszik, hogy ott
Ott látszik mögötte az árnyék. Ja, mert ott a nap. Várjál, hogy is vagyunk? Hol is kellett állítani a izét? Várjál. Directional light. És akkor itt volt valami állító. Az már olyan rég volt, már alig emlékszem. Hát ez a kameránkat nem igazán. A Bloom nem igazán befolyásolja a kamerát. A fogon kellett az már emlékszem már. A bidó, nem. Melyik fény volt az, amin állítani kellett, hogy változzon a dolog? Atmoszféra. Ez volt az. Aha. Oké. Jó. Jó, az a sky atmosphere. Aha. Mi ez a villogás, kérem? De a kamerakép a kurva jól néz ki. Ha? Várjál, post processing. Te vagy, oké. Bloom. Method. Intensity. Threshold. No, azt nem kell. Se kell. Jó. Várjál, akkor a napunknak fel kell írni a pozícióját. A napunk pozíciója, vagy tudom, hogy csinálunk róla egy screenshotot. Snipping tool, mode, rectangular snip. Így, azt mondja, hogy oké. Save, download, save, oké. Jó, és akkor megvan a nap pozíció. Mi a faszom villog? Kérem. A víz. Na várjál. Akkor a plane. Jó, a víztől megszabadulunk egy időre. Jó, megvan a nappozíció. De jó a Bloom, gyerek. De figyelj, még mindig villog az árnyék. What? De miért? Ja, figyelj, villog minden. Ez nem lehet, hogy valami bug, bazd meg. Vagy nézzük meg egy olyat, hogyha újra buildeljük a világítást. Túl jól néz ki, azért villog. Jó, buildeljük újra az egész mindenséget. Jó, most újra építi a világítást. Jó, világítás megvan. Oké, nincs már villogás, kérem szépen. Akkor, hogyha visszarakom a vizet, az meg a víz még mindig villog. Várj, mi vagy, ha vízzel buildelünk egyet? Szia Pari, jó éjszakát, további szép estét, hello. Nem, a víz az így is úgy is villog. Várjál, vagy mégse? De igen, a víz az villog, jó, oké. Nem tudom, ez kicsit olyan furcsán néz ki nekem ez itt. Tudom, az a rész az nekem ott furcsa. Valamiért. Ezt lehet forgatni kéne.
Ezt lehet nem is oda kéne tenni, mert ugye ott van az a nyílás, meg az a nyílás, vagy nem tudom. Ti nem gondoljátok, hogy ez furcsán néz ott ki? Na nézzük, milyen elemek vannak még itt. Te mi vagy? Aha. Feldagasztjuk. Okay. Megcsinálok két jobb szélső elemet. Mármint ezt oda, ezt meg... Opa. Oha! Ezt meg oda. Mondjuk ez így jobb. Itt nincs akkor árnyék most ott. Oké, az úgy zsír. Oké. Az ott jó bent. Oké. A lemenő napfényében de durván néz ki, gyerekek. Wow. Fú. Jó, na nézzük, mi van még itt mögötte. Ez kavics. Mosszicsán, az nem kell. Te mi vagy? Wall. Így. Kész. Kész van a jelenet. Így. El van intézve. Csináljunk egy ilyen nagyobb oszlopot, ami kilóg a képből. Ez mondjuk annyira nem tűnik rossznak egyébként. Megint villognak az árnyékok. Várjál, mi lenne, hogyha ezt megnyújtanánk? Nem arra, hanem erre. Valahogy így. Eltoljuk arra. Így talán. Jó, tudod mi, sziklák helyett hagyjuk abba a sziklázást, szerintem. Most tegyünk be növényeket. Tegyünk be növényeket. Vannak bent fák. Tree.
Filter, azt mondja, hogy static mesh. Ez mi a faszom? Ez nincs is textúra, bazeg. Be kell növényezni itt a helyet. Az a helyzet. Szerintem a növény hiányzik nagyon. Kellenek fák. Nézzük, hogy mi van itt, hogy beírom azt, hogy tree. Ground cover. Nézzük. Ez az egy. Tényleg? Wow. Jó, download. Fú, amúgy majdnem éjfél, bakker. Lassan menni. Jó belementünk. Opá, jó belementünk itt az Unreal Engine-be. Ezzel is aztán pörögnek az órák. RP így áll, RP iszik. Elfogyott a sör, aha, el. Mint valami előtető, aha. Aha, nézd csak mennyi izénk van. Jó, na várjál, akkor azt mondja, hogy foliage. Jó, itt a sok foliage. Ezt mind kijelöljük, bepipáljuk. Oké. Jó, nézzük meg mi van, hogyha visszahozzuk a vizet. Aha. De hátra is tegyünk növényeket. Mondjuk a méretük az nem túl nagy, nem? Röljük ki. Nézzük így nagyobb méret. Aha, aha. Na ez már kicsit jobban néz ki, nem? Úgy. Föl a tetejére, azaz. Így. De miért világítanak a növények? Kérem szépen. Ja, figyelj, full sötét van és világítanak a növények. What the fuck? Mi ez, avatar? Kövi projekt PC game lesz. Mit tudom, azért attól még messze vagyunk egy kicsit. De miért világítanak a növények, gyerekek, ha? Zivatar.
Ja, világít a növény. Ez alapból ilyen foliage, hogy világít. Amúgy. Mert, ja, figyelj, bárhova rakom le, világít az egész. Ez így nem jó. Ez így nem jó, hogy világít. Ja, és bazd meg villog az árnyék. Hát hallod, ilyen problémám nem volt a Beta Unreal Engine-nel. Virágok megvilágítják a izén? Jó. Pixel, na nézzük. Foliage. Foliage, plants. Autumn leaves, foliage, pine, foliage, plant. Nézzük, plant foliage, 3D plants, garden plant. Ez egy csomag? Na nézzük. Linuxon is jól megy az Unreal Engine? Hát szerintem nem. Mert a viewportban 40 FPS-ed van, itt meg 120. Még várat magára a vulkán. Jó. A kamera, igen. Exp. Beállítjuk a kamerát mondjuk. Ne, még 9. Na, 9 fél. Valahogy így. Okay. Dirtmask tudunk tenni Costa kamerára, beszarsz. Jó. Bazd meg, ugrál a izé. Haló? Nem kezded el tölteni, haver? Hát nem úgy néz ki. Nem tölti, bazd meg. Pretty plants, igen, aquatic, fern. Weed, shrub, succulent. Na nézzük, garden plant, flowerless. Ezek néznek ki trópusinak, nem? Jó, ezeket tölti. Ez is trópusinak tűnik, ez is. Uff, az is. Ez is. Ez is, ez is. Hoppá. Ez is trópusias, nem?
Na jó, gyerekek. Ezeket most mind hozzáadjuk. Melyik a még... Ez is. Ez is. Jó. Ez is. Ez is. Ez is. Jó. Ez is. Ez is. Jó. Ezek mind hozzá... Ez is hozzáadva. Ez is. Meg ez is. Oké. Zsír. És akkor ezt... nem tudom még a hétvégén hogy leszünk, mert nem tudom, hogy mi a program hétvégére. Úgyhogy nem akarok felelőtlenül ígérgetni, de hogyha leszünk holnap, akkor holnap folytatjuk, hogyha nem leszünk a hétvégén, akkor hétfőn folytatjuk. Hogyha persze nem bánjátok az Unreal Engine contentet. Bár mondjuk, ha bánjátok az Unreal Engine contentet, faszom, semmi frappáns nem jutott eszembe. De mi ez a villogás? Erre a villogásra is rá kell jönni, hogy ez mi a faszom. Meg ne vakítsanak a fényükkel. Jó, most nézzük, megbild. Jó, csinálja a fényeket. Még mindig csinálja a fényeket. Hopp. Mesh do not support unique static lighting. Várjál, baszki, várjál. Hogy vagyunk? Lehet az a baj. Movable, jó. Mi van még? Sky atmosphere movable, skylight movable. Aha. Megszűnt a villogás, jó. Csak mozgathatóra kellett állítani a lámpákat. Fényeket. Jó, oké. Oké és oké. Bassz meg, micsoda textúrák, gyerek, oda nézzem, ez az. Nagyon komoly. Nagyon komoly. Jó, majd mondjuk ebből is. Alt, így. Jó, akkor mentés. Alt F4, kipróbáljam, gyerekek. Jó. Hát kérem szépen, alakul. Ahhoz képest egyáltalán nem is ez volt a feladatunk, vagyis a tervünk mára. Hát ez ilyen. Ez ilyen. Gyerekek, nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy itt voltatok ma is velem. Köszönöm szépen mindenkinek a ma érkezett támogatásokat. Nagyon szépen köszönöm a vadonatúj followkat is, mert ti sem vagytok elfelejtve. Köszönöm mindenkinek, aki úgy volt itt, hogy kommunikált a chatben, és ezzel erősítette az itteni közösséget. Meg azon, hogy szeretném megköszönni, akik úgy voltak itt, hogy nem kommunikáltak a chatben, mert az is totál rendben van. Itt az a lényeg, hogy mindenki érezze jól magát a saját maga módján. Egy további nyugodalmas szép éjszakát kívánok mindenkinek, jók lehetek, sziasztok, hello!